Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byan guq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Yaqghoe Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yaqghoe Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yaqghoe Miqyaer, aqyawf myavpyawr nawr jawrpaw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Yaqghoe Miqyaer, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yaqghoe Miqyaer, nawq myavpyawr nae ngaq khoertav yawshaef byanaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yaqghoe Miqyaer, nawq-euq myavpyawr ngar jawrpaw ciqpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, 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 aqmeq. Yaqghoe Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yaqghoe Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yaqghoe Miqyaer, aqyawf myavpyawr nawr jawrpaw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Aqmeq. sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma heugar hawluf-eu deuq-anr khawfni arlawr. Iqnan tiqkawv lof-aer Yaqkov irkanr caevghof-eu laer caev-eu garkawv, Yaqkov หนีกลับบ้าน arlawr. Maqsiq maeqhu paw maqir minav-aer, ardanqbae-eu sanqbof arlawr, ardanqbae-eu sanqbof taef-aer yadov ghaq taq ma laer bisiq ni gaq ma de. Tiqdmq tiq tser baf nga. Nar yawqjeq yawqzeur nar, aqdir gui-eu tsawrhaq nar yawqjeq yawqzeur gar khawfni-eu, heu yawqngaef-aer bifnaeq ma laer tiqjeq maqzeur gar bif-eu maqngeur de. Tiqjeqpaq zeur gar bifnaeq ma laer aqyuif aqtsu deuq aernaeq laf-a de. Teumirnae heulof bisiq ni gaq-eu ma. Hae Yaqkov irkanr caevghof-eu laer caev-euq garkawv-anr maqur ler minav-aer ngar aer laer narhaq mawf nya. Nawr tiqgar paw nae caevdov-eu laer noeqluf le laq? Tiqghaq paq-anr nae caevbyov-eu laer noeqluf le laq? Maqngeur nar, dawrnaq-ir par narhaq ma haeq nga. Nawr tiqghaq paq-anr bi caevdov-eu laer tiqjeqpaq janrluf le laq? Maqngeur nar, tiqghaq paq nawq-anr nae bi caevbyov-eu laer tiqjeqpaq janrluf le laq? Hae iqnan Yaqkov arlawq, aqyawf irkanr caevghof-eu laer caev-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqsurghaq-anr nae caevbyov-eu laer caev-eu nga aernar, Laqbaq laer kur-a. Aqyawf-euq aqghoe nga. Aqyawf-euq aqma-euq ardov, aqyawf Laqbaq naeq-aer caevjawr lar-euq 20 khof khawvlar-awr nae, maqjawr coer-aer maqdaq coer-aer pyeuflar-euq mirnae caevghof-eu garkawv-anr tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Aqdui-eu ghawq-eu aryamq tsaqlar nar yaghawq mae. Aerlaw hawrkhawf ni-eu ghawq-eu khoer yawmuiq paq-aer ghawq arlawq. Nar caev-eu laer-aq taqcaev, yaghawq nar khawf yawmuiq paq-aer ghawqdawq tsaf-awr nae ghawq. Hawr nae bicaev paq-aer tiqjeq taqjanr arlawq. Ghawq-eu aryamq tsaqlar nar yawmuiq paq-aer jacawq-awr nae jatsaq-awr nae ghawq arlawq. Teumirnae haeq-eu gar iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu laer ghae-eu garkawv heu-aq, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 31 lafkhoer anr-a de. Deuvzaq 55 deuv anr-a. Teumirnae iqnan ghawqmyani yagui-eu mirnae arlawq, dzawgeuf jeq aqjeq anr nga. Aqjeq mirnae aqgar nae dzawgeuf le, heugui-eu gar nae aqjeq dzawgeuf jeq dovlar la laer, oeq jeq ngaq jeq byanni Yaqkov irkanr nae, Yaqkov irkanr caevghof-eu laer caev-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ma arlawq. Aerkhawf gar maqur ler minav-aer haeq nymq-mr Jaceuq-eu sanqbof deuvma 119 deuvzaq 59 laer aertaq, ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Teumirnae aqdui-euq yawqha-eu daefzir maqmyanr kaq-anr aqjox-aer pyeufluf la laer sharnoeq-eu tsaq nae de. Nar maqmyanr kaq-anr laer aer-eu taef ngar aernaeq nya. Yawqnan navluf tiqnan ghawqmya pov sharnoeq haw. Ngar noeq-eu heu, ngar shar sawr-eu heu, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq mae laq? Maqtsaq nar, Miqyaer-euq dawq-anr gaq tsaqlarni laejae-eu tsaq mae de. Teumirnae aqcawq naeq-aer daeftaf jawrtaf mrtaf shartaf-eu teu, aqdui Miqyaer nuima tsaq lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr tsaqni daefluf ma laq laer povtser haw-awr nae Miqyaer-euq dawq-anr dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof yaerdawq teu-aq, gordzaeq dzaeq-eu baoq pyeuf mae. Arlawq, baoq aryaq-euq dawqpaeq duqpur oeq jeq jav nga. Miqyaer-anr maqjan-eu deuq-aq, puq haw mawr haw-euq jeq-anr dawqpaeq taq, tsawrmawq tsawrkhav nar, tsawrmawq deuq aer-eu haeq laer. Maqngeur nar, dzaw sawr-eu sanqbof dzawgor-eu deuq-anr laer. Maqngeur nar, zanrtaq khoftaq heulof jav laer heu maqmuiq-eu maqngeur-a de. Aerkhawf byan mae laq aernar, maqbyan jir-a. Arlawq, byan jir-awr muiq jir-eu-aq aqjeq la aernar, yaerbof yaerdawq mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq yadzaw-awr nae, arlawq, hae, huiq-eu narhaq-eu dawq oeq dawq haeq-eu narhaq gar aerkhof nya-eu khawf Miqyaer-euq dawq mae. Tsawrhaqzaq heu aqgeu gar nae oe-euq laf? aqjeq-eu gharduq daef-eu le. Shaqzanq-anr yamawr ngae, aqjox-aer janr-eu tsaqlar, aqjox-aer sharnoeq-eu tsaqlar hawr-eu daefzir arsaq aqgeu gar saqyir-eu la laer-aq, Miqyaer-euq dawq taef-aer aqdui nuima tmqjawv ni ghae lar paq-aer aerkhof naeqlaf nya-eu mae. Teumirnae aqdui yaerdawq-anr dawqpaeq taq-awr ya sharnoeq, ya ngaeq ya tmr, ya mr ya shar-eu mae arlawq. Haeqgar dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20-anr arlawq. Aqjeq laer aertaq nga aernar, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yaqpov mawr taef-a. Aqmeq. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี De, Miqyaer-euq dawq-anr zaqsiq tsawrganr zmq-awr laejae-awr sharnoeq sharsawr-eu lafkhoer povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yamawr taef-a. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq gui-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq dzaw-eu tsawrhaq yawmuiq yapov mawr mae, yawmuiq jeq yamawr mae. Yawduq baw nae uir-aq, ngar kamq maqngeur, Miqyaer kamq taq, Miqyaer-euq dawq sarjax dzaqtaq-euq mae. Teumirnae, nawr ghawqcawv cawv-aer maqya ghae-a, Miqyaer-euq dawq-anr povtser ngae arlawq. Daefdzeur laf ngae pov, Ardanqbae sanqbof deuvma 30-aq, Yaqkov jeuqle uvle-awr muiqlar sanrlar-euq garkawv dzawq le. Haeq ngar yawluiv luiv-aer Yaqkov garkawv arcuiv dzawrnaeq nya arlawq. Yaqkov laer jeq, Yaqkov laer aernar, lugeuf-eu caegeuf-eu ghaq laer mawf nga arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf daefle ngae nae aqyawf-euq ardov-euq kuirnuiv-anr nyaef cuf-awr nae oe-awr nae, nar aqyawf ardov-aq Ersawr laer kur-aq. Aqyawf ardov aer nga laer-aq zaqdzmq nga zaqdzmq arlawq. Tiqkawv lof-aer daefle-eu aerkhawf maeqhuq daefle-euq mirnae ardov laer yakur. Nar khoerkhawf ni aqyawf arnuiv ner caf-eu khoer nae shuir geuf-euq mae, par geuf-euq mae, lur geuf-eu arlawq. Nar aqyawf aqda nga laer mar-iq, Irtsav laer kur-aq. Irtsav laer aernar, uir-eu arlawq, lawq uir laer aermawf nga arlawq. Nar aqyawf aqma nga laer mae, Leqberkav laer kur-aq arlawq. Mirnae Irtsav aqyawf arlawq khoerjeq arcuiv jaqmyawf maershuir, arcuiv yawganr, arcuiv maershuir shuir-eu yawnya nga. ฉลาดเกมโกง arlawq. Teumirnae aqyawf arlawq, aqyawf ardov-anr maershuir shuir-eu, aqyawf ardov-eu huqbaw zaqyo-eu aryamq shuir geuf-awr jaqmyawf jawf-awr nae aqyawf da, ngaq-anr shirler mir-a ya laer aer-awr nae, Ersawr-anr shaqtae bi tae-ir-awr, Ersawr shaqtae tae-ir kaq-a. Aqyawf Ersawr geuf-awr nae, arlawq khoerjeq aqyawf aqma jir cawba naeq-awr nae bi janr-awr nae aqyawf da nae dawq bi ngae ghae naeq nga. Or, Miqyaer guiqlanq bi guiqlanq laer. Nar Ersawr ghoflar-awr nae, aqda dawq ngaeqghae naeqlaf-aer nga. Kar aqli-or, ngaeqghae naeq ma lawr nar, ngar maqngeur-iq khoer aqsurghaq nae ngeur nga-awq, Yaqkov lurgeuf-eu laer kur naeq-eu tsaq nga laer nae, or, khoerngae pov-aq Ersawr nuima lar-awr nae, diqsaef ma laer aerlar nga. Khoermirnae Yaqkov caev mae. Caev-awr nae aqyawf-euq aqma-euq ardov, aqyawf-euq aqghoe Laqbaq jawrgar caev jawr-ir-aq, tiqkhaeq caev jawr-ir-awr nae, nuima suf-ir nar, nuima paer-eu arlawq, aqyawf ardov nuima paer-eu khoer suf-ir nar, uqli ma laer noeq-awr nae caev-awr nae, ugar caev jawr-ir-awr nae, aqyawf aqghoe jawrgar caev jawr-ir nga. Aqyawf aqghoe Laqbaq zaqmiq nyiq ghaq jawr nga. Arnyiq ghaq ler-aq, aernar mawrner ma laer mawf. Aqnyir ghaq Laqgeqlar aernar, yawyanr ma laer aermawf-aq. Nar, Yaqkov aqsurghaq-anr mawfler-eu tsaq, yawyanr ma-anr arlawq. Nar, Yaqkov nae aernaeq nga Laqbaq-anr, ngar nawq-euq aqbur Laqgeqlar sheuqdanq dzaq mawf nya. Laqbaq aernaeq nga, geuf nya taef-a. Aerkhawf nawr ngaqbur teughaq gharduq 7 khof yamr ma de laer aernaeq-awr nae, eu laer aernaeq nga. Nar 7 khof mr-eu khoer-aq, Yaqkov Laqgeqlar-anr gaq-eu mirnae, tiqkhaer khaeq taef-anr dur-iq-a laer boftaq yaerbof lafkhoer arlawq. Gaq-eu nuima anr nar aryamq tiq ghaq aqkawr-ir yawkawr arlawq. Nar teumirnae euq bisheuq ma laer sheuq-awr nae, bisheuq ngae tiqjawr, or, Yaqkov laqkhaq caer duidui mae. Laqkhaq yawkhoer mirnae sheuq-awr nae, bisheuq danqdzaq-awr nae, aerkhawf nyiq sheuq turlar nga ghae, nawr beu Laqgeqlar maqngeur nga-iq, nawr beu ler-aq nga-iq, aqnyir ghaq maqngeur nga-iq, aryuif ghaq nga-iq laer tsawqguv-ir-awr nae, Laqbaq-anr nuima paer nae, Laqbaq nae aernaeq nga, or, ngaq heugar aryuif ghaq bi danqdzaq-ir-eu, uqmaeq bi danqdzaq-ir laer maqngeur, aqnyir bi danqdzaq-ir-eu zanr aqjav, nawr aqnyir ghaq jir sheuq mawf nar, 7 khof par mr-awq laer aer nae, 7 khof par mr-a lawq, 14 khof. Nar 14 khof mr ghaq-awr nae zaq ghawqmyani jawrle-aq. Arlawq, nar, khoerngae tiqjawr irkanr ghof-ir ma laer teungae nae noeq mae, 14 khof jawr byan laf-eu taf nar, aqyawf aqda jawrgar, aqyawf aqda 14 khof dzeur laf ngae, 20 khof dzeur laf ngae shir ma laer aer khoer, Shirler mirnae dawq ngaeqghae naeq nya aer khoer nymq keuvni maqshir ni jawr, aqsur ghaq maqshir byov ghaq, aqyawfmaf ghaq par shir nga. Aerkhawf aqyawf da ghaq par daefluf-a siq. Nar teumirnae, nar aerkhawf laqbaq maqbi ghof-ir mawf-a. Ngaq nae jawr-awq hae. Nawr gaqgar mr poeq yawqngaef-aer maqbi. Khoerjeq aqyawf ciqnyaef yawbyav byav daefle nar nawq-anr bif ma laer aernaeq-awr nae, eu laer aernaeq nae, khof khof byanni par mr nar, tser oeq khof-aq, maqhuiq maqnyir yasheuq ni gharduq, maqhuiq maqnyir sheuq-eu taef-aer maqngeur, maqtiv maqtawv khawf par zaq zeq miqzaq oeq ghaq par jawrle-aq. Heu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur-a de. Jaqmyawf maershuir maqshawr-eu jeq-anr gar Miqyaer aqjeq-a, tser-euq nar Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae zmq nga laer mawrlar-eu mae. Aerkhawf ni Miqyaer nuima tsaq-eu laer aermawf nga de. Aerkhawf ni Miqyaer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae Yaqkov jeuqle urle-awr nae, hae, aqyawf nymr pov-aq maqdaq coer ni, laqbaq paeqzaq khawf ni-eu ghoer maqmr ni lawr, laqkhaq maqcaer ni pyeuflar taq-euq mirnae, hae, heugar jawr nae Yaqkov jeuqle urle-euq garkawv muiqlar sanrlar-euq garkawv nae dzawgeuf-eu jeq arciv yawkawr kawr-ir ma-a lawq. Khoerjeq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bifmawf mae de. Aerkhawf taqngaer Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 aer-eu, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu, uqdui byan duidui-eu lafsawq dawqtawvluf, mq-eu khoertav jawr-eu yawshaef-eu Aqda-anr nae oe-euq mae. Nawq-euq aqkuir yawmuiq ma laq? Nawq-euq aqlaf yawmuiq ma laq? Nawq-euq myavnuiv naqbawr yawmuiq ma laq? Hae teu dawqtawvluf Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae-a laer taqngaer de. Teumirnae yawmuiq yawqjeq navluf Miqyaer-euq guiqlanq mae. Nawr, khoerjeq aqnyawq mawrner tiqmif yawr maqjawr nya laer nuinyir taqnyir lawq siq. Yawmuiq yawqjeq navluf, yawmuiq yawqjeq navluf khoer-aq Miqyaer nae oe-euq mae laer Miqyaer guiqlanq-anr noeqmawr. Teu khawf ni Miqyaer nawq-anr guiqlanq bikeuv-euq mae. Hae, Yaqkov-anr Miqyaer guiqlanq bikeuv-awr gar dzawgeuf jeq aqjeq-a laer tiv, Miqyaer muiq-awr ghawqshaq gaq-eu ngeur nar, myavnuiv nav-eu jeq dovlar-eu mae. เราอิจฉากันเพราะลืมไปว่าพระเจ้าดีและเมตตา Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer daefle-euq iqbaxzaq-anr khawf zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนบาปที่เกิดมาในความอธรรม Uqshoe aer maqlanr maqhuiq maqnyir khoer yawbanq yawlanr yawkaq yawshir garkawv myaq gar nya. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer khoerlof ghae-eu tsawrhaq-anr khawf zmq ma-iq, aqdui-euq daefzir, nawq-euq daefzir yawbanq yawlanr yawkaq yawshir-aer dzeurlaf ngae aqjox ghae-eu law hawrkhawf Miqyaer nae bi zmq nar, nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr Miqyaer zmq mawf mae. Aqmeq. Miqyaer ngaq-anr zmq mawf mae sher. Miqyaer aqdui-anr zmq mawf mae le. Smr jeq tiqjeq dzawgeuf-eu jeq, Miqyaer aqdui uqmov-eu jeq-anr mawr ghawqshaq gaq-eu mae. พระเจ้าทรงรู้ความปรารถนาและทรงเมตตา Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, gar mr taf-eu gharduq yawmuiq-aer jacawq-awr jatsaq-eu lafkhoer mr-awq. พูดจาตกลงกันก่อน การทำงานร่วมกัน arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer guiqlanq bif-eu gar tiqghaq-iq maqlavshuif nya. ถ้าพระเจ้าจะอวยพร ไม่มีใครขัดขวางได้ De teumirnae Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bif le laer nar, lavtsoeq-eu tsawrhaq par jawr law hawrkhawf, Miqyaer guiqlanq bif gar maqlavtsoeq nya arlawq. De teumirnae heu-aq dzeurlaf ngae arlawq, Yaqkov jeuqle ovle-awr muiqlar sanrlar gar nae dzawgeuf-eu jeq, Yaqkov bi lormav laer markanr kuir arlawq, ardanqbae deuvma 30 nae dzawgeuf-eu jeq. Teumirnae iqnan-aq arlawq, ardanqbae deuvma 31, Yaqkov irkanr caevluf-eu laer caevluf garkawv arlawq, Yaqkov หนีกลับบ้าน. Uqshoe narhaq-euq lof-aer ngar tiqpov par narhaq ma de. Nawr tiqgar pawnae caevdov-eu laer caevluf-eu laer caevluf le laq? Tiqghaq paq-anr nae caevdov-eu laer noeqluf le laq? Maqngeur nar tiqdzer dzaq-anr par narhaq nar, nawr tiqghaq paq-anr bi caevdov paq-aer tiqjeqpaq janrluf le laq? Nawr nawq-anr nae bi ghawq-ir paq-aer, nawq-anr nae bi caevdov paq-aer janr paq-aer maqghae jeq tiqjeq nav janrluf le laq? Aergar, Yaqkov irkanr caevluf-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf-awr nae, cawqcawq-eu maqaer, miqsawr yozaq maqaer, Kalizaq murmur-aer maqaer, gar mr duq-anr maqaer, aqdui tiqkawv lof-aer daef taf mr taf-awr, ghawq paq-aer tsaq nar, ghawq yamq tsaqlar nar, yawmuiq paq-aer ghawqni gharduq dzawgeuf kar-eu arlawq. De hae, dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq hae laer ma. Jawrduq yawshuif baqda mirnae navmaqtser, nuima yawshuif nar, jawrtaf-eu shaqdzaeq-eu mae. คับที่อยู่ได้ แต่คับใจอยู่ยาก Nar, De, jawrduq yawshuif nae-aq, jawrnya siq. Aerkhawf jawrduq yawdzer khawf nuima yawshuif nar haeq teu mae. Maqjawr nyani shaqlar-eu. Arlawq, de teumirnae jawrduq lavdzer paq-aer ghae nar, ya lavdzer taef-a. Aerkhawf, nawq-eu nuima nuisuf taqbi suf-ir. Nawq-eu nuima yawjir jir-aer janr-awr nae, aqcawq-anr khawf hawgeuf dzawgeuf paq-aer, aqcawq khawf nuima sar paq-aer, nuima muiq paq-aer yawdaef daef-awq. Hae, arlawq, khoerjeq heu-aq Yaqkov, arlawq, aqyawf-euq aqghoe Laqbaq naeq-aer jawrluf gar, aqyawf-euq aqghoe aqyawf-anr maqhaw cawq mawf-aer, aqyawf-euq aqghoe-euq zaqdeuq aqyawf-anr ghoer maqmr ni pyeuf-ir-aq, arlawq. Mirnae, 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 15 aer-eu, yawqha-euq maernmr-anr khar byae-eu tsawrhaq-aq, tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq mae. Tsawrhaq-anr khar saef-eu ghaq-aq, aqyawf-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq maqanr-a. Teumirnae, de byae-eu tsawrhaq saef-eu jeq pyeuf-a, arlawq. De teumirnae nawr tsawrhaq-anr taqsaef, tsawrhaq-anr taqsaef laer zanrdawq khofdawq tserdawq-anr nae khofdawq tiqdawq aertaq-euq mae, arlawq. Maqtaeq deuvma 7 deuv 1-anr nae 2 lafkhoer aertaq-euq, aqcawq nawmaf-anr yarkhaq maqya darni, nawmaf khawf aqcawq-anr yarkhaq taqdar. Nawmaf aqcawq-anr yarkhaq dar-eu lof-aer, aqcawq khawf nawmaf-anr darlar taef-a. Nawmaf aqcawq-anr paeqnaeq savnaeq-eu lof-aer, aqcawq khawf nawmaf-anr paeqkhof savkhof naeqlaf taef-a. Nawr aqcawq nae bi uir cawq mawf nar, aqjox-aer yajanr-eu tsaq. Uir cawq naeq-a, arlawq. Aqcawq nae bi uir cawq mawf nar, nawr aqcawq nae bi mr zir mawf nar, bi mr zanr mawf nar, aqjox janr naeq-eu. Mr zir naeq-a, mr zanr naeq-a. De teumirnae nawq nae aqcawq-anr kharjanr naeq-eu jeq aqcawq nawq-anr janrkhof naeqlaf mae. Teumirnae, haeqgar yawawq-aer aer ya aer nar, nawr aqcawq nae nawq-anr aqjox-aer aqjeq bi janrkhof mawf nya laer nar, nawr khoerlof-aer janr ghae nya. Aqmeq. Teughaq siqyoeq saeq-awr yaef-eu zanrsanrkhof tiqjeq pyeuf-a. De teumirnae, nawmaf aqcawq-anr paeqnaeq savnaeq-eu lof-aer, aqcawq khawf nawmaf-anr paeqkhof savkhof naeqlaf taef-a laer. Teumirnae, khoerjeq aqcawq-anr jawrduq taq lavsuf nae, maqngeur nar aqcawq khawf nawq-anr jawrduq lavsuf laf. De teumirnae, jawrduq lavjir naeq-awq, aqcawq khawf nawq-anr lavjir naeqlaf taef-a. Aqcawq-anr hageuf-awq, aqcawq khawf nawq-anr hageuf naeqlaf taef-a. Aqcawq-anr noeqpoeq-awq, aqcawq khawf nawq-anr noeqpoeq naeqlaf taef-a. Aqcawq-anr noeqmuiq-awq, aqcawq khawf nawq-anr noeqmuiq naeqlaf taef-a. Aqmeq. Ardanqbae sanqbof deuvma 31 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoerngae Yaqkov Laqbaq-euq zaqyo deuq heulof-aer aer-eu gar yagaq-euq mae. Aqdui-euq aqda-euq myawqganq dawqtawvluf Yaqkov nae yurgeuf jir-euq nar, nymq-mr aqyawf javluf-eu khanqsaer dawqtawvluf khawf, aqdui-euq aqda-anr ghoe-awr nae za-euq taefmae. Khoeruqtaf, Laqbaq khawf yawbae lof-aer aqyawf-anr myavpyawq maqpyur ni pyeuf-ir-euq gar Yaqkov yamawr-euq mae. De khoerjeq ardanqbae ngae-aq, ghoer zawr ma, arlawq. Maqhuiq sheuq-eu gharduq 7 khof, maqnyir sheuq-eu gharduq 7 khof 14 khof jawr-eu nar, kof khof mrnaeq laf-eu khoer-aq, Laqbaq ghaq lawr aqyawf aqghoe khawf par aer-a siq. Yaqkov, nawq-euq baqdanae Miqyaer ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu mir-a, jawr jawr laer. Aerkhawf iqnan keuvlar ngae-aq, aqjeq-a laer, Laqbaq-euq aqli deuq-aq, sher aqdui aqda-eu jeqzaq deuq Yaqkov nae shuirgeuf jir nga, myawfgeuf jir nga, maqshuirgeuf-a, maqmyawfgeuf-a. Miqyaer nae Yaqkov-anr guiqlanq bikeuv gar myavnav nav-eu mirnae ngaeq-a. Nar aqyawf-euq zaq taef-aer maqngeur-eu, Laqbaq ghaq aqjeq laer, Laqbaq khawf yawbae lof-aer aqyawf-anr myavpyawq maqpyur ni pyeuf-ir. Myavpyawq maqpyur nar, myavpyawq nav-ir jeq nya-a lawq. Myavpyawq nav-ir nar beu myavpyawq mr zanr nga lawq. Myavpyawq miqdzaq piqtaeq-eu nga lawq. Teumirnae, nawr aqcawq nae myavpyawq bi nav mawf nya laf aernar, nawr myavpyawq navnaeq mirnae, nawr aqcawq myavpyawq bi pyur mawf nar, nawq-eu myavpyawq ya pyur-a. Haeq ngar ghaq bif mawf nya de. Yawqghaq navluf-anr, nawr aqcawq nae ghoer bimr mawf nar, nawr ghoer mr nya. Ghoer mr-eu uirseuq seuq-eu aer sher. Ghoer mr-eu uirseuq seuq-eu. Ghoer mr-eu lafdzawr dzawr-eu, lafdzawr dzawr-eu, laftsaf tsaf-eu, arlawq lafma diq naeq-eu heu khawf ghoer mr-eu lafdzawr dzawr-eu nga. Nar, ghoer mr-eu ghoerdawq ngaeq-eu, myavpyawq pyur ni aer ma. Myavpyawq pyur aer-eu teu-aq, yayur-eu hageuf-eu gar aermawf nga arlawq. De ghoer mr-eu teumirnae, hae, arhu arnan-aq, lafbaq yaqkov-anr ghoer mr-eu mae. Uirseuq seuq naeq-eu mae. Lafdzawr dzawr naeq-eu mae, lafma diq naeq-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu dawq ngaeqnaeq-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq aqjeq nga. Tiqghaq tirghaq maqghoer ni pyeuf-ir-awr, aqkar dawqdaq jav. Aqjeq laer, jeqshuif cae, tsawrshuif ghoer, arlawq, jeqzaq yawshuif mawr baebae le ngae-aq cae-a jer. Aerkhawf tsawrhaq yawshuif mawr le ngae aqjeq-aq, yawghoer-aq dawqmuiq ngaeq-a arlawq, ya yur hageuf. Aerkhawf aqjeq laer par aermawf nya teu par ir nar ghae nar, jeq oer ghoer, tsawr oer cae, ghoer. Hae, ghoer, tsawr oer nar cae nya ma-a arlawq. Maqcae ni aqjox yajanr nga. Tsawrshuif, aqmyanluf tsawrshuif yapyeuf-eu aqmyanluf, nan-anr nae nuima Miqyaer-euq dawq nae yatsiq shawr yalavshuif-a. Aqmeq. Jeq teumirnae taqbi oe-ir, taqbi zanr-ir, myavpyawq teu taqbi nav-ir, myavpyawq teu pyur-awq, bi bya-awq, yawshaef bya-awq, ghoer mr-eu khoer bi jav-awq. Hae, heu baqda mirnae, aqjeq-aq jawrduq yawshuif baqda mirnae navmaqtser nuima yawshuif nar, jawrtaf-eu shaqdzaeq-eu mae. Hae, jawrduq suf-eu mirnae maqngeur. Nuima suf-eu mirnae, tiqghaq tirghaq noeqtoeq-eu noeqmuiq-eu tiqghaq tirghaq yayur-eu khoer byov-ir-eu mirnae, Yaqkov caevghof-eu laer teumirnae dovlar-euq mae. Laqbaq ghaq Yaqkov bi caev paq-aer janr-euq mirnae, garkawv heu dovlar-euq mae. Teumirnae aqdui-eu gar dzawgeuf kar-eu, arlawq, Lormav deuvma 15 deuvzaq 7 aer-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Kali aqdui-anr hageuf-eu lof-aer tiqghaq tirghaq hageuf-awq. Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 40 aer-eu, Nawmaf-anr hageuf-eu tsawrhaq ngaq-anr hageuf-eu mae. Ngaq-anr hageuf-eu tsawrhaq ngaq-anr bi oe-euq ghaq mr-eu uirseuq seuq-eu laer bae jeq. Ghoer mr-eu lafdzawr dzawr-eu, ghoer mr-eu dawqmuiq ngaeq-eu, hae heu de, heulof-aer janr nar nawq nae jawr-eu tsawrhaq maqcaev dov-ar, maqcaev dov-ar. De, nawr khawf jawrle laer nar aqjeq nga, aqcawq-anr taef-aer taqdaeq laef. Jawrzif jawrmuiq ni gharduq nawr khawf ghoer mr-eu uirseuq seuq-awr, ghoer mr-eu lafdzawr dzawr-awr, ghoer mr-eu ghoerdawq ngaeq, dawqmuiq ngaeq nar, jawrtaf nya taef-a. Tiqghaq tirghaq hageuf, tiqghaq tirghaq yayur-eu, hae ngar yawkawr kar-aer tiqkawv janaeq nya. Aqma tiq ghaq yaerbof dzawle laer oe nga. ABS bala tiqsiq-anr tiqpov dzaw khoer, or, aqyawf yagaq-eu ghawqmyani dzaw jir, aqyawf oekeuv ngae, or, tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Nar aqyawf cancan lar ur nar, aerkhawf aqyawf-anr tiq ghaq maqngaeq cawq lar-a jeq. Ngaeq cawq lar paq laer yayur lar paq laer noeq-a. Nar gar lar khawf aqyawf siqnya tiq ghaq-iq maqjawr mirnae, tiqghaq jawr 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 nar, ngar tiq siqnya tiq ghaq maqjawr mirnae, tiq ghaq maqngaeq cawq lar mirnae, ngar ghofler ma laer noeq-awr nae paertanr shaf-awr nae, or-ir ngaq, heugar cawq maqghoer maqgaq paq nga heugu laer noeq-awr nae, nar khawf gar lar ghov laer dov-ir ngae-aq, aqlizaq tiq ghaq aqsurghaq maqsiq, kaqmur zeur-awr nae cawq tsawq-aer nyae nyae caev caev ghoflar-a jeq. Nar aqyawf-anr yamawr nya laer, aqyuif aqyuif nawr jir yaerbof dzawle-eu ma laq, zawr meuq ngar mawr aqcawq myavni dzaw, nawr yawduq za ma laq laer aqyawf-anr ngaeqcawq lar jeq. Nar aqyawf dzawle-eu ngeur ma ngeur ma, aqyuif nawr maqsiq nya nar ngar sheuqle nya nae, haeq khoer-eu baqdanae ABS dzawle laer-a. Teumirnae ghawqmya ghaq arlawq aqdui yawdoer maqjanr naeq-eu khawf, yawmuiq maqjanr naeq-eu baqdanae, aqyawfmaf-anr maqhageuf-eu baqdanae nuinyiq nyiq-a. Nawr khawf bi hageuf mawf nar, aqcawq-anr awq nae hageuf-awq. Nawr aqcawq nae ghoer bimr mawf nar, nawr ardanq bae-awr nae ghoer mr-awq. Aqmeq. Haedawr geuf nyiq jeq tiqjeq irma nymr pov-aq, Yaqkov irkanr caev khof-eu laer caev-eu garkawv nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq jeq nga aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq aryamq-anr byanlar-eu mae. น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในเวลาของพระองค์เสมอ. De teumirnae aryamq jav de, Yaqkov irkanr ya of ir-eu aryamq jav de, yawqjeq navluf aryamq jav de, sanqbof dzaw-eu aryamq jav, yaerbof dzaw-eu aryamq jav, gar mr-eu aryamq jav, arlawq, heugar jawr-eu aryamq jav, heugar jawr-eu aryamq jav. Aerkhawf aryamq jav aer-eu teu, ngaq-euq nuinoeq nuikhanr nuidur nuilov taef-aer maqngeur, Miqyaer nuima tsaq-eu aryamq aqmyan la laer jir yasiq nya arlawq. Yeqlaqmir deuvma 29 deuvzaq 11 aer-eu, ngaq nae nawmaf-euq gharduq bawqtov tov taq-eu jeq-anr siqnya-eu ma. Bawqtov heu-aq, nawmaf-anr yawdoer jeq maqbi keuvle-aer, yawmuiq-aer bifnaeq dzaqlar-awr, nawmaf arsaq yawmuiq-aer saqni noeqtmq-eu jeq bif-eu bawqtov ma. De teumirnae Miqyaer aqyawf ghaq aqyawf-euq gharduq bawqtov javluf le jer. Bawqtov tov taq le jer. Haeq teu mae, teumirnae aqdui Miqyaer-euq bawqtov, Miqyaer-euq nae laeqhmq taq-eu jeq-anr yapov mawr-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq yapov mawr-eu arlawq. Miqyaer nuima tsaq-eu Miqyaer bawqtov teu-aq, aqjox ghae bawqtov nga laer aernar, yawdoer jeq maqbi keuvle-eu, yawmuiq jeq bi keuvle-eu, bidaef dzaqlar-eu bawqtov hawr-eu, arsaq yawmuiq paq-aer saq-eu bawqtov le. Teumirnae yawqha-euq bawqtov maqngeur-eu, Miqyaer-euq bawqtov geuf-awq. Yawqha nuikhanr maqngeur-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov-awq arlawq. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq nga laer povmawr, Miqyaer-euq aryamq aqmyan nga laer khawf povmawr arlawq. Teumirnae Dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae 6 lafkhoer aer-eu, nawq-euq nuima dawqtawvluf yale Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha ghovshaw nya-eu jeq-anr dawqpaeq taqtaq. Nawr kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr bisiq nya-awq. Aqyawf nawq-euq garma toeqmaeq naeqlaf taef-a. Aqmeq. Teumirnae nawq-euq nuima lafkhoer anr-eu jeq Miqyaer dzawrnaeq-awq. Miqyaer-eu heu nawr nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae laq? Nawr nuima tsaq-eu jeq maqngeur nar, lavpar naeqlaf-awq. Nawr nuima tsaq-eu jeq bi hageuf nya naeqlaf-awq. Nawr nuima tsaq-eu jeq panmaeq naeqlaf-awq laer aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, yawmuiq muiqdzaeq nae nawq nae ngaq nae noeqdov nya-eu navmaqtser. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya taef-aer maqngeur. Miqyaer-euq aryamq myavdawq. Miqyaer zaqyo aqli deuq-anr miqzaq bijawr ler mawf mae. Zaqmiq aqbur deuq-anr khaqdzerzaq bijawr mawf mae. Aerkhawf sanqbof dzaw-eu aryamq-anr tsaq-eu aryamq mae laf-eu, yaerbof dzaw-eu aryamq-anr tsaq-eu aryamq mae laf? Maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya taef-aer maqngeur, Miqyaer-euq aryamq-anr khawf yadawq-a de. Teumirnae haeqgar Yaqkov daefzir-anr tafler-awr nae Ardanqbae deuvma 31 deuvzaq 3-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Yaqve Miqyaer Yaqkov-anr aernaeq-eu, Nawqda-euq mirkhanq hawr-eu nawq-euq aqyuif aqnyir jawr-eu gar ghofler-awq. Ngar nawq naeq-aer jawr ma. Teumirnae Miqyaer nae Yaqkov-anr aernaeq nga. Yaqkov aqyawf mirkhanq-anr jawrkhanq-anr aqyawf aqda jawrgar ghofler-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga. Arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu nga heupov-aq arlawq. Teumirnae aqgar oeq-anr gui ghae ma. Khoerngae, Yaqkov Laqgeqlar hawr-eu Leraq daega-anr aqyawf-euq yawrmaf jawr-eu gar oeni bi tsafgaq ler-euq mae. De Yaqkov aqyawf miqzaq maqhuiq hawr maqnyir, maqnyir hawr maqhuiq nga. Yawcuf cuf-aer baya-anr kurtaq-awr nae, aqghof ghof-aer ngaeq-eu ngeur dur Miqyaer aqyawf aernaeq le ghofler haw laer aernaeq-eu khoer, aqyawf miqzaq deuq nuima tsaq-eu law maqsiq laer, hae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov teu, yawqha nuima geufmawf-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer aer-eu taef-aer maqngeur. Yawqha gaq-eu tsawrhaq yawqha paeqzaq-anr jir ya narhaq. Teumirnae Yaqkov aqyawf-euq miqzaq-anr aernaeq-eu nga. Khoernar, aqyawfnyaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar hawngae-aq, nawnyaf-euq aqda yawbae lof-aer ngaq-anr myavpyawq maqpyur ni pyeuf-ir-euq nga. Aerkhawf, ngaq Da-euq Miqyaer-aq, aqmyanluf ngaq naeq-aer jawrluf-eu mae. Ngar khar ghaenya-eu lof-aer laejae laejae-aer, nawnyaf-euq aqda-anr mrnaeq-eu garkawv nawnyaf siqnya mae. Aerkhawf, nawnyaf-euq aqda ngaq-anr maershuir shuir-eu-awr tserpov byanni ngaq-euq ghaqgar arpoeq lavpar-euq mae. Aerkhawf, aqyawf ngaq-anr maqbi lavtanq lav narni, Miqyaer ngaq-anr hawpir naeqlaf-euq mae. Arlawq, khoerjeq nawqda de, ngaq-anr yaeqbawq-aer arma heu bif ma laer aerkhawf maqbif, khoer bif ma laer aerkhawf maqbif, tserpov byanni aerkhawf ngar Miqyaer-anr jan-awr nae Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer hawpir naeqlaf-eu mirnae, iqnan keuvni jawr davlaf nya-euq ma laer, aqyawf miqzaq-anr aernaeq-euq mae. Arlawq, deuvzaq nyiq-anr nae aqyawf yawbyaf yawtsaev-aer ghae-eu deuq nawq-euq ghaqgar poeq bigeuf ma laer aernar, khardaef ghae-euq yawrmaf deuq yawbyaf yawtsaev-aer ghae-eu mae. Aqyawf yawkawv kawv-aer ghae-eu deuq nawq-euq ghaqgar poeq bigeuf ma laer aernar, khardaef ghae-euq yawrmaf deuq yawkawv kawv-aer ghae-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer nawnyaf-euq aqda-euq jeqzaq lurdov-awr ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Yawrmaf hawr-eu cifmyaef cifmaf deuq zaq cawq-eu aryamq-anr yufma ma-eu lafkhoer, ngar uqduq bafdir-awr hawghae ngae, yawr aqma hawr-eu cifmyaef cifma-anr cawqdav lef-eu yawr aqbuq hawr-eu cifmyaef cifbuq deuq-aq, yawkawv kawv-aer ghae-awr, yawbyaf yawtsaev-aer ghae-eu uqtaf, yawbyaf byaf-aer ghae-eu deuq taefmae. Aermawf-eu-aq, Miqyaer panmaeq-awr nae aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr bifnaeq lar aqjeq ya janr la laer nar, Miqyaer nae guiqlanq bi keuvle-awr nae, laqbaq aqyawf-euq aqghoe aqyawf-anr myawf laer ghae nar, Miqyaer guiqlanq bif. Laqbaq maershuir shuir laer ghae nar, Miqyaer hawpir naeq-awr guiqlanq bif-eu mae laer aermawf-eu mae. Arlawq, deuvzaq 11-anr khoernar, yufma ma-eu lafkhoer Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer ngaq-anr Yaqkov laer kur-eu mae. Khoerngae, ngar, ngar heugar jawr ma laer aerkhof naeq-euq ma. Khoerngae, aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Nawr uqduq bafdir-awr hawghae sher. Yawr aqma hawr-eu cifmyaef cifma-anr cawqdav lef-eu yawr aqbuq hawr-eu cifmyaef cifbuq deuq-aq, dawqtawvluf yawkawv kawv-aer ghae-awr, yawbyaf yawtsaev-aer ghae-eu uqtaf, yawbyaf byaf-aer ghae-eu taefmae. Aqjeq mirnae aernar, laqbaq nae nawq-anr janrnaeq-eu yawqjeq navluf-anr ngar mawr-euq ma. Ngar-aq, Beqdeqlar-euq Miqyaer ma. Nawr khoergar jawr ngae, hawzeur shir shaevdav-awr ngaq-anr kamq-euq mae. Nymq-mr nawr tur-awr, heukhanq-anr nae dov-ir-awr, nawr daefle-euq jawrkhanq-anr ghof-ir-awq. Haeq Miqyaer Yaqkov-anr ngaeqcawq le-euq khoer-aq, ghof-ir-eu aryamq tsaq mae. Teumirnae, tiqdzer dzaq aernar, Yaqkov ghof-ir-eu khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu aryamq khawf tsaq nga. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq-eu taef-aer maqngeur, aryamq tsaq-eu taef-aer maqngeur, mr-eu shar-eu jir ya tsaq-a. Haeq heu caev-eu mirnae, mr-eu shar-eu maqtsaq-eu jeq pyeuf mirnae, haeq khoergar ya yanr-a de. Aerkhawf, Miqyaer Yaqkov-anr gaq nga laq? Hawpir naeq nga laq? Guiqlanq bi keuv nga laq? Teumirnae Miqyaer aqyawf naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq, aqyawf-euq tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bi keuv-awr hawpir naeq mae de, hawlanr naeq mae de. Miqyaer nawq-anr gaq-awr, nawq naeq-aer jawr-awr, nawq-anr hawpir hawlanr luf-eu gar Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqnoeq muiq-aer maqnoeq mawr-aer taqghae arlawq. Deuvzaq 14 nae keuv-aer ma. Khoerngae, Laqgeqlar hawr-eu Ler-aq, Yaqkov-anr aerkhof naeq-eu lafkhoer aer-eu, ghardzeur lafkhoer-aq, Yaqkov nae Laqgeqlar hawr-eu Ler-anr aernaeq nga, aqyawf da-eu garkawv arlawq. Nar aqyawf myavpyawq-anr haw ngae-aq, aqyawfnyaf-euq myavpyawq zanr zanr ir-eu mirnae, ghoer, ngaq miqzaq heu nyiq ghaq beu, ngaq paw maqpyawq ni, ngar aer-eu lof-aer maqghov shaw ni, aqyawf da paw pyawq-awr nae ngaq-anr caelar laer ghae paq nga laer, paw arciv noeqguv noeqguv jawr lawq maqsiq arlawq. Aerkhawf aqyawfnyaf ngaeqlar ngae aqjox nga laer hawma arlawq. Aqyawfnyaf jov-aer nga laer, nganyaf-euq aqda-euq nymr-euq lafkhoer, nganyaf-euq shaqbymr, nganyaf-euq jeqbir zaqpaq-aer ghae-eu tiqjeq nav jav mae siq laq. Aqyawf nganyaf nymr-anr aqcawq tsawrhaq laer shawr naeqlaf-euq maqngeur-a lor. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nganyaf nymr-anr anqdzaq-awr za-euq arpoeq khoer yawduq bawni aqyawf tiq ghaq taef-aer dzaqdov jir-euq mae. Miqyaer nae nganyaf nymr-euq aqda-euq aqlaf-anr nae khar yurkhof-eu smrmuiq aqduimaf hawr-eu aqduimaf-euq zaq-anr of-eu deuq mae. Nymq-mr Miqyaer nae nawq-anr kharaer naeqlaf-eu lof-aer mrnar gaq-a. Heulof ngaeqlar nya laer Yaqkov-aq nuima sarlar-euq dur arlawq. Miqyaer nuima saq taef maqngeur. Ngaq-euq nuima ghof-ir mawf taef maqngeur. Hae, ngaq-euq paeqzaq khawf nuima tsaq-eu nga laer hawmawr nae arlawq aqyawf miqzaq aqnyiq ghaq lof khawf nuima tsaq-eu mae. Teumirnae haeq heugar mawrlar-euq jeq nga laer, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq aryamq-anr byanlar-eu mae. น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในเวลาของพระองค์เสมอ Aqmeq. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr pov-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr pov-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjox pov nya la aernar, Jaceuq deuvma 37 deuvzaq 4 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Aqyawf nawq-euq nuima geufmawf-eu jeq bifnaeq laf taef-a. Aermawf-aq, Miqyaer nae cawqcawq-awr Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq. Nawr Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer caer taef nar, nawq-euq nuima geufmawf-eu jeq Miqyaer nawq-anr bifnaeq laf taef-a. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjox pov mawr nya la aernar, khar awq-eu teu mae. Miqyaer nae cawqcawq-awr nae de, shiqshaq nuikhanr maqngeur, yawqha nuidur nuilov taef maqngeur. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqdui za-awr nae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq laer aryamq tsaqlar ngae-aq, yapyeuf lar mae, yabyan lar mae, aqdir keuv lar mae. Arlawq teumirnae, hae Yaqkov aqyawf irkanr of-ir, aqda jawrgar of-ir-eu khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq-awr, aqyawf nuikhanr shir-awr, aqyawf-euq paeqzaq khawf nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Teumirnae haeq gar ngar aernaeq mawfnya de, nawr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov ngae, Miqyaer nuima tsaq nga laer aqjox siqlar la aernar, haeq gar oeq jeq ngaq jeq aernaeq nya. Uqshoe aer-eu khoer yawluiv luiv-aer ya aer-eu arlawq. Oeq jeq ngaq jeq aer gar haeq-eu kharcuiv-eu smr jeq, kharcuiv-eu smr jeq-anr nar yawmuiq taef-a arlawq de. Ardanq bae-eu jeq-aq, nuima lafkhoer geufmawf-eu jeq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu nar, Miqyaer nawq nuima lafkhoer bi geufmawf-eu, za mawf-eu, mawr mawf-eu, ir mawf-eu, mr mawf-eu, mawf-eu nuima geufmawf-eu nuima khoer dawv-anr naeqlaf mae. Aerkhawf taq taeq lawr siq, nawq nuima lafkhoer khar geufmawf-eu khoer Miqyaer nuima tsaq-eu laer maqaer nya. Aerlawr khawf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, nawq-eu nuima lafkhoer khawf geufmawf-eu nuima khoer bi anrlar mae. Haeq Yaqkov irkanr ghof-ir mawf-eu khoer dzeurlaf ngae, kof khof-anr aqyawf miqzaq khoer nyiq ghaq gharduq 14 khof mrlaf ghaq-eu taf nar, aqghoe-or, ngar ngaq irkanr ghof-ir ma laer aernaeq-a. Aerkhawf aqyawf aqghoe nae aernaeq-a, taq taeq siq. Nawq-euq baqdanae ngar guiqlanq za-awr, haeq nawr mr-euq ghaqgar pyeuf ngar bifnaeq ma laer nae jawr-eu mirnae, haeq teumirnae tiqdzer dzaq aernar, Yaqkov ghof-ir mawf-eu nae maqjaev ghof-aq. Arlawq, Miqyaer nuima maqtsaq, nuima tsaq-eu khoer Miqyaer maqpan maeqnaeq naeqlaf nar, haeq aqyawf aqghoe khawf jawr laer aer, aqyawf miqzaq khawf ni, arlawq, nuima sarpawr maqga-eu mirnae, kof khof par dawq nga. Ghof-ir mawf-eu taf-aer, ghof-ir-euq maqngeur, ghof-ir mawf-eu taf-aer, tiqkhaeq dawq-anr nae, kof khof par dawq-anr nae, Miqyaer dawq ngaeqcawq le-awr nae, arsaq saqlar ngae aqjeq-aq, jawrlawr jawrlawr keuvle-eu jeq khawfni, ghof-ir-eu aryamq keuvlar-eu paq nga. Aqjox nga aernar, haeq aqyawf aqghoe khawf myavpyawq maqpyur, arlawq maqghoe ghoe mr-eu khoer byov-ir-awr, aqyawf aqghoe-euq zaqdeuq khawfni aqyawf-anr iqbax taq laqkhaq maqcaer nuikhanr maqshir ni, arlawq maqsar marsar pyeuflar-euq, jawrduq suf-eu navmaqtser aqjeq laer nuima suflar-euq mirnae, jawr-eu khoer shaqdzaeq lar-euq mirnae, arlawq jawrlawr jawrlawr haw ngae, ghof-ir-eu aryamq tsaqlar nga. Aqyawf nuima lafkhoer geufmawf taef maqngeur, jawrlawr jawrlawr khoer khawf ghof-ir aryamq tsaqlar nga laer aer taef maqngeur aqjeq nga laer, yawqha-euq paeqzaq meuq mae. Aqyawf miqzaq aernaeq ngae, aqyawf miqzaq nyiq ghaq luf, Miqyaer nawq-anr teulof aernar, nawq navjav cantae le ma, dzawq ir ma, ir taef-a laer. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aer ngae, yawqha nuima lafkhoer geufmawf taef maqghaq de, jawrlawr jawrlawr khawf hawsher. Sher khoerjeq aqdui daefzir lafkhoer, arlawq tiqjeq-anr taef haw-awr nae maqdaeqlaef nya de, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae laer. Haeq Yaqkov-euq daefzir nuima lafkhoer geufmawf-eu taef maqngeur, jawrlawr jawrlawr hawr-eu aqyawf-euq paeqzaq khawfni aerlar-eu khoer taef maqngeur, huiqdzaeq dzaeq aqjeq-aq, Miqyaer-euq tersar, Miqyaer aqyawf-anr ngaeqnaeq mae laf. Yaqkov, ngar nawq nae jawr ma, ngar nawq-anr gar sheuqghae laf-awr, ngar nawq-anr sheuqkhof-iq ma, haeq nawr ghof-ir-eu aryamq tsaqlar mae laer aernaeq mae. Khoerngae tiqjawr, Yaqkov arlawq nuima sarlar-awr nae arlawq nuisar of-eu nuima sar-eu heujir tiqjeq mae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq nga laer bimawr lar-eu. Teumirnae nawr aqjeq janr-eu laer ghae ngae, de, tiqjeqpaq zeur-eu laer ghae ngae, de, nawr miqzaq sheuq-eu laer ghae ngae, danqdzaq-ir-eu laer ghae ngae, jawrduq par-eu laer ghae ngae, tiqjeqpaq mr-eu laer ghae ngae, hae, nawq nuima lafkhoer geufmawf-eu taef-aer maqngeur-eu. Jawqlawr jawrlawr nawq-anr larghov pannaeq laf-eu nga laq. Yawqha-euq cawq aqyuif aqnyir dawqpae tsawrhaq deuq sarpawr ga nga laq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga laq, Miqyaer aqjeq laer aer-eu nya. Hawr-eu nuima sar ma laq laer ghaq bif mawf jav de. Yaqkov arlawq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer-euq aryamq-anr dawq-awr nae aqyawf ghof-ir mae. Teumirnae Yaqkov irkanr caevghof-eu garkawv nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq aryamq-anr byanlar-eu mae arlawq de. Nymrpov-aq dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, nawr aqjeq-anr guv-awr caev nar, khoerjeq-anr yatanq puq-eu mae. ถ้าคุณกลัวและหนีอะไร ก็จะเจอกับสิ่งนั้น Nawr tiqjeqpaq-anr guvluf le laq? Tiqjeqpaq-anr caevluf le laq? Sanqbof dzawzaq, sanqbof narhaq lar gar caev dzeur nya mae laq? Sawf beugar nae maqsawf ni caev dzeur nya mae laq? Maqcaev dzeur nya. Caev dzeur laer caev-awr maqsawf-eu ngae par sawf-ir ngae tiqjawr, maqsawf bza nya, maqaer khof nya nar, parya sawf parya siq parya ir pov-a siq ngaeq-aer caev nar ngaeq-aer tae le-a de. Hae, heu-aq laqbaq nga, heu-aq Yaqkov. Yaqkov laqbaq-anr guv-eu mirnae caev-awr, laqbaq nae bi tae mi-awr nae, aqyawfnyaf yawkhav-aer jadzaq. Teumirnae ngar aernaeq nya, nawr aqgeu jeq-anr guv nar, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae, khoerjeq-anr yawmuiq paq-aer lavtsaq janrtsaq de. Nawr sawf beugar guv nar, sanqbof narhaq lar gar guv nar, sanqbof sawf beugar deuq yawmuiq paq-aer sanqbof gui-awr nae sanqbof sawf mir-awq. Nawr tiqghaq paq-anr guv nar, gaq-eu jeq nae gaq ghaq-awr Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae, nuinanq nuiyu anr-awr nae ngaeqcawq-ir-awq. Haeq heu mae, Yaqkov aqyawf irkanr ghof-ir-euq khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu khawf, aryamq tsaq-eu khawf, aqyawf mr-eu shar-eu maqtsaq-eu-aq, aqyawf guv-eu lafkhoer mr-euq mirnae, ngar aernaeq nya de. Nawr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu aryamq-anr mr law-awr khawfni guv-eu lafkhoer nuima taq-eu maqtsaq ni mr nar, haeq khoer mae, laeq-ir nya-eu de. Teumirnae, haeq Yaqkov irkanr caevghof-eu laer caev gar nae, haeq heu dzawgeuf-awq. Nawr aqjeq-anr guv-awr caev nar, khoerjeq-anr yatanq puq-eu mae. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 aer-eu, gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guvnya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan-a siq. Yaqkov Laqbaq-anr gaq-eu jeq nae guv-eu jeq-anr bi ghaqler lawnmr-aq, yawmuiq paq-aer ngaeqcawq-awr nae, aer ma, ghoer mr uirseuq seuq-awr, ghoer mr lafdzawr dzawr, ghoer mr dawqmuiq ngaeq-awr nae ghawq lawnmr-aq, aqyawf guv-aer maqya shaq. Or, 3 nan 7 nan 10 nan byanni caev caev-aer guv-aer shaq nga da. Aqjeq mirnae, aqyawf mr paq-aer ghae jeq maqmr, lavtsaq paq-aer ghae jeq maqlavtsaq-eu mirnae de. Teumirnae, nawq-eu nuima lafkhoer gaq-eu jeq hageuf-awq. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 nga. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 19 aqjeq laer aer-a aernar, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae aqdui gaq-eu ma aertaq. Nawr aqjox-aer gaqnya la, aqcawq-anr aqjox gaqnya la aernar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq maeqhu hageuf nar gaqnya mae. Miqyaer-aq gaqnanr paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-eu khoerlof durni, Miqyaer gaq-eu jeq hageuf nar, nawr maqgaq nanr, gaqnanr paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr khawf Miqyaer bi gaqnya naeqlaf-awr nae gaq-eu lafkhoer mr-eu shar-eu muiqdzaeq mae arlawq. Teumirnae gardzaq garkawv dovlar ngae de, haeq heu gardzaq garkawv dovlar ngae, jacawq paq-aer ghae ngae dawqtsuif ngaq daef jav. Tiqghaq paq naeq-aer nuima maqsar, aer ma nawq-anr jawr, nuima suf naeqlaf nar, nawr nuima suf daef paq-aer janr nae nar, nyiq ghaq yawkaq taef-aer dzoer-anr nae jatsaq. Teu-aq, Maqtaeq deuvma 18-anr nae dzawgeuf-eu jeq pyeuf-a de. Nyiq ghaq yawmuiq-aer jacawq. Maqtsaq ler nya nar, tsawrkaq tiq ghaq kur-awr nae jatsaq. Tsawrkaq tiq ghaq jawr nae maqtsaq ler nya nar, aqyuif aqtsu heumyav ghaq kur-awr nae jacawq-awr nae jatsaq. Aqyuif aqtsu kur-awr nae maqtsaq ler nya nar, baqmaf-anr bisiq bigaq-awr nae, heughaq heulof nga de maqgeuf nya nga. Parlar nar bijawr taef-a, maqparlar nar maqgeuf nya nga. Maqparlar nar aqjeq-aq, baqmaf-anr nae bi irdov de. Teumirnae haeq gar aqduimaf baqmaf-aer jawr taf-eu aer ma, Kalizaq mur maqaer, khoerjeq Miqyaer gar mr taf gar maqaer, gar mr duq-anr maqaer, haeq heu mae. Gardzaq garkawv maqjav-eu tiqgar maqkawv-aq, yawqgar navluf gardzaq garkawv jav mae. Aerkhawf gardzaq garkawv jav-eu khoer aqjox-aer shawq nmr laer-aq, haeq heu mae de. Ardanqbae aqjeq aqjeq laer, nyiq ghaq yawkaq taef-aer dzoer, nyiq taef tiq taef aqjeq laer, tsawrkaq tiq ghaq jawr, smr taef tiq taef aqjeq laer, aqyuif aqtsu heumyav ghaq jawr, oeq taef tiq taef aqjeq laer, baqmaf-aer janr nae, baqmaf-aer janr ngae maqghaq ler nar haeq, nawr-aq baqmaf baqmur-anr nae tiqkhaeq ya naqtanq nga, ya dov-ir nga. Heu janr-eu dawqtawvluf heu-aq, khoerghaq bimuiq khoflarni, khoerghaq-anr za khofni gharduq, khoerghaq ghoer bimr khoflarni gharduq, arlawq, maqbi caevbyovni lawr, maqbi maqtae byovni lawr, bimuiq khoflarni janr-eu garma mae de. Teumirnae, nawr guv-aer caev nar, heugar jawr khawf garkawv jav nar, khoergar jawr khawf, arlawq, ngaq-anr tiqghaq nav aernaeq-a, heugar mr-ir khawf maqmuiq nga, heugar mr-ir khawf maqmuiq nga, heugar mr-ir khawf maqmuiq nga, maqmuiq khoer aqjeq jeq nya, aqsur ghaq jeq nya. Yawqha-euq ngeur mae de. Teumirnae, yawqha daefzir arlawq maqmuiq-eu maqtsaq-eu aqgeu jeq javlar laer povtser duq-awr nae lavtsaq-eu ghaq mae arlawq. Teumirnae maeq heugar, nawr aqjeq-anr guv-awr caev nar khoerjeq-anr yatanq puq-eu mae laer-aq heugar, Ardanqbae sanqbof deuvma 31 deuvzaq 17-anr nae gui-aer ma de. Khoernar, Yaqkov tur-awr, aqyawf-euq zaqyo deuq hawr-eu miqzaq deuq-anr lawtaw-eu khoertav biziq ler-euq mae. Aqyawf nae za-euq aqyawf-euq jeqzaq Paqdan Aqlaq-anr jawr ngae, lavmuiq-eu jeqzaq dawqtawvluf tae-awr, pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yur-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr aqyawf-euq aqda Irtsav jawr-eu gar ghof-ir-euq mae. Khoerngae, Laqbaq aqyawf-euq yawr caqmr taeq-ir-eu tsaq-awr, Laqgeqlar aqyawf-euq aqda-euq tanqpanq aqma mawrkawr khoeq-euq mae. Khoerngae, Yaqkov caev khoeq-eu laer maqbi siqni, Aqlaq tsawrhaq Laqbaq-anr maershuir shuir-euq mae. Aqyawf jav-eu jeq dawqtawvluf yur-awr caev-euq mae. Aqyawf tur-awr Lawrbaq tsaev-awr, Girlav gawqjawq haw davler-euq mae. Smq nan tiqnan keuvlar ngae hawr-eu, Laqbaq Yaqkov caev-euq garkawv yasiq-euq mae. Haeq teumirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu mae aqyawf ghoe-eu, aryamq khawf tsaqlar-euq mae. Aerkhawf maqtsaq haeq heu mae. Aqyawf guv-eu lafkhoer yawzaf zaf-aer yawzanr zanr-aer aqyawf janr-eu arlawq, Yaqkov Laqbaq-anr maershuir shuir-awr nae caev ngaq arlawq. Caev ngae tiqjawr aqjeq laer aqyawf-euq miqzaq Laqgeqlar, Yaqkov yaler dzaeqdzaeq-eu ghaq, myavpyawq navmaer yawmuiq nga laer nuima yawdoer law hawr jeq ngaq-awr lawq. Smrkhoeq arcuiv anr nga. Nar, yawqjeq yawkhoeq-eu muiq-anr aqjeq khoeq ma. Tanqpanq aqma mawrkawr Laqbaq-euq Miqyaer arlawq. Heqbyaer dawq nar teraphim laer kur nga. Teraphim aernar, nymrjir-euq tanqpanq aqma mawrkawr laer aermawf nga. Nymrjir-euq tanqpanq aqma mawrkawr nar zawrhuiq jeq pyeuf nga de. Nymrjir-euq tanqpanq aqma mawrkawr aernar, maeqbawq shar-eu maeqbawq mrduq pyeuf nga. Aqjox janr-eu tsaq nga. Aqjox shar-euq lawq maqsiq arlawq. Dawq maqngaeq nya gar aer ma. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq, jeqbir of-eu laer aermawf nga. Teujav nar, teumirnae Laqgeqlar-aq aqyawf aqda-anr nuima baw duidui nga arlawq, nuima nar duidui nga. Aer ma, aqyawf aqda-euq nymrjir-euq tanqpanq aqma mawrkawr khoeq-eu laer aer-eu aer ma. Teumirnae, ardanqbae ngae-aq, Laqbaq maqsiq nya. Aerkhawf siqlar ngae-aq, smq nan dzeur nae yasiq ngae-aq, smq nan caevhuq ghae nga lawq. Smq nan caevhuq ghae-awr nae tae-ir nga. Tae-ir nar aqjox-aq 23 nae maeq-eu paw. Khoerngae, Laqbaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq sheuq-awr, Yaqkov-anr 7 nan byanni tae-awr, Girlav gawqjawq-anr tae mir-euq mae. Teumirnae smq nan byanlar nae tae-awr 7 nan par tae nar, armyav nan caev-euq nya. 10 nan lawr, arlawq, 10 nan khoer, Yaqkov hawr-eu Yaqkov paeqzaq laqkhaq caer caer dawq caer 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 Miqyaer jaceuq jaceuq-aer can dur laf. Ma, guvguv-aer aqmyan tae mir ler maqsiq, aqmyan tae mir ler maqsiq, mrcif lawr maqsiq, nyiq shaw lawr maqsiq laer guvguv-aer caev nga. Nar teumirnae, laqbaq aqyawf-eu guirzaq deuq aqyawf-eu tsawrhaq deuq-anr kar bav-awq, ganq bav-awq, micaer bav-awq, dawq ter ma laer nae aer nga. Arlawq, nyiq tser oe. Aerkhawf, uqcif paw yufmav mav-eu lafkhoer, Miqyaer Aqlamq tsawrhaq laqbaq jawr-eu gar oe-awr aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr Yaqkov-anr dawqmuiq dawqdoer maqngaeq ni byan de. Laqbaq aqyawf nuima lafkhoer-aq, Yaqkov-anr saef-awr nae jeqzaq tae khof jir-awr aqyawf-euq zaqmiq khawf sheuqkhof-awr yawqghaq yawq-anr bi danqdzaq-ir ma teu-a laer noeq-eu jeq nga arlawq. Aqsurghaq siqnya-eu saq heulof noeqluf-a laer, Miqyaer siqnya-eu mirnae laqbaq-awr dawqmuiq dawqdoer taqngaeq de. Heqbyaer dawq nar, dawqmuiq ngaeqngaeq-aer jawrgar nae dawqdoer taqbi pyeuf-ir laer aermawf-a. Yawmuiq teu yawdoer taqbi pyeuf-ir-a. Yawbae yawmuiq mae lawr, yawdoer taqbi pyeuf-ir aermawf-a. Teumirnae aqdui yaqyan aqdui dawqmuiq dawqdoer maqya ngaeq aermawf-a. Dawqmuiq khoer dawqdoer maqya pyeuf-ir-a. Yawmuiq khoer yawdoer maqya pyeuf-ir ni. Hae, Miqyaer laqbaq-anr aernaeq laf-euq lof-aer, aqdui jir aqcawq-anr nuima sufnaeq-awr nae bicaev byov paq-aer dawqmuiq dawqdoer heu yaqyan haq de. Keq nyiq tser ngaq, khoerngae laqbaq Yaqkov-anr tae mir-euq mae. Heungae Yaqkov gawqjawq-eu khoertav aqyawf-euq saeqghawv mawf-awr jawrluf-eu mae. Laqbaq hawr-eu aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq khawf, Girlav gawqjawq-anr aqyawf ha-euq saeqghawv mawf-euq mae. Khoerngae laqbaq Yaqkov-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr aqjeq janr-eu le? Nawr ngaq-anr maershuir shuir-awr, micaer nae guirdeuv-awr nyaefni-euq tsawrhaq lof-aer, ngaq-euq zaqmiq-anr nyaefle-euq le lor. Micaer mar mar micaer nae maqdeuv nga laer aqyawf-euq dawq-anr nae micaer taflar-euq micaer dovle-eu lof-aer ngaeqdov naeq-eu nga. Aqdui haeq gar nae nar, arlawq khoerjeq lavkawq muiq law nar, aer ma, kur ra-awr, khoer yamawr mae arlawq khoerjeq, Yaqkov hawr laqbaq, laqbaq nae nawr, Yaqkov, laqbaq nae, arlawq nyiq ghaq par haw-aer ma nar, 27-anr, heu-aq laqbaq Yaqkov-anr aernaeq-a siq de, laqbaq Yaqkov aqjeq laer aernaeq nga. Aqjeq mirnae nawr ngaq-anr maqaer naeqlaf-eu, maershuir shuir-awr yawzaf zaf-aer caev khoeq-eu le. Maqngeur lawnmr-aq, laqkhaq caertavni dawqcar car-awr, tanqzaq hawr-eu deuq cuq jeq-awr garpaer-anr sheuqdov ha le nya beu. Ghawqmya ghaq maqjan-a, laqbaq aqdir heulof mr taef-a laer. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqcawq-anr muiqler ni, aqcawq-anr laqkhaq caer ler ni janr-eu maqnga. Aqyawf-anr zalarni, aqyawf aqjox shuirgeuf nya nga laer aerkhawf heulof keuvlar-euq mirnae, janr aer nga lawr, aer nya nga lawr. Ghawqmya ghaq heulof ghae jawr-a, dawqmuiq-aq, aer ma, dawqmuiq dawqdoer pyeuf nga heu arlawq. Nuima lafkhoer yawdoer gar nae khaqmae dawqmuiq ngaeqdov lef-eu lof-aer. Teumirnae, aerkhawf nuima paer-eu lafkhoer aqyawf yawmuiq janr geuf-awr nae ngaeqdov lef-eu 28-aer par-aer-eu. Aqjeq mirnae, nawr ngaq-anr ngaq-euq oeqpaq oeqma hawr-eu ngaq-euq zaqmiq aqnyaf-anr maeqsaw khawf maqbi shaw saef laf-eu le. Nawr beu teunav nav-aer zawq-awr uijeq janr-eu nga lawr. Arlawq, aqyawf-euq zaqmiq-anr teunav shaqzawr gaq-awr nae yayur tiq ghaq pyeuf lof-aer aqyawf nyaf nmr, aqyawf-euq zaqmiq aqyawf nyaf aqyawf daq-anr nuikhanr shir mae laf. Byaercuf-eu nae ghawqshar shaq-aer ghae dur laf. Arlawq, khoerlof maqnoeq-a. Arlawq, aqyawf aqda khoerjeq lawr, สินสอด Yaqkov nae mrnaeq-eu 14 khof khof khoer lawr. Khoerngae zanr-aq de, aqda ghaq maqya dzaq jov-aq. Ngeur lawnmr-aq, aqda ghaq khoer yurtaq-awr nae yawqha-euq zaqmiq danqdzaq ir-euq khoer shaqlar ngae, zaqmiq hawr-eu zaqmiq-euq zaqdeuq-anr bidaef bijawr nyani cawba gharduq laer jeqhmq taq law hawr nga. Aerlaw hawrkhawf, laqbaq khoerdeuq aqyawf-euq zaqmiq gharduq laeqhmq taq mae laf. Dzaqbyov jir-aq laer aer mae lawr lawr de. 29-anr, ngar nawq-anr lavtanq lavnar nawq nawq-anr-aq, ngar janrnya ma. Aerkhawf, mircif nawqda-euq Miqyaer ngaq-anr, Nawr Yaqkov-anr dawqmuiq dawqdoer maqngaeq ni yanr de laer aernaeq siqlar nga. Ganqbaf, micaer baf, kavbaf-anr nae lar-eu, yawdoer janrnaeq lar-eu laer, lavsaef lavbyov laer noeqtaq-awr nae lar law hawr nga. Aerkhawf Miqyaer siqnya-awr nae, Miqyaer hawpir naeq-euq mae. De, ngar aernaeq nya, nawr Miqyaer naeq-aer cawq, Miqyaer naeq-aer can, Miqyaer naeq-aer gaq nar, lavtsoeq lar mawf-eu, lavsaef lar mawf-eu, yaeqbawq-aer janrlar mawf-eu jawrlaw hawrkhawf, Miqyaer hawluf-aq, Miqyaer hawpir naeqluf mae. Aqmeq. Haeq teu ngaq-euq daefzir nae marmarni yamawr-awr nae ngeur mae. Aqmeq laer aermawf nya. Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer nawq-anr hawpir naeqluf mae. Ok, sanqtser-anr, haeq, nawr nawqda-euq nymr-anr yawkhav-aer noeqgaq lar-euq mirnae dovlar-euq nga. Aerkhawf, ngaq-euq miqyaer deuq aqjeq mirnae khoeq-eu le? Aqyur pov-aq, aernaeq nga, nawr ghof-ir mawf-a, nawqda-anr gaqlar-eu mirnae ghof-ir mawf-a, ghovshaw ma. Aerkhawf, nawr ngaq-euq miqyaer aqjeq nae khoeq-eu le? Khoer aqjox ghae miqyaer nya deuq arlawq. Khoeq nya paq-a. Miqyaer aqyawf-anr bi bosav meuq-eu aqyawf ghaq Miqyaer-anr ya bosav law hawr nya arlawq. Tov-aer gar uqduq taqtanq taqtanq, myavnuiv tsof khawf maqhaw mawr nya, naqbawr tsof khawf maqgaq nya, aqlaf tsof khawf maqcaw ja nya, aqkuir tsof khawf maqcaw nya, aqdui-anr cawba-eu lafngeur, aqyawf-anr ya cawba-eu, aqdui-anr hawpir-eu maqngeur, aqyawf-ir ya hawpir-eu. Nawr beu ngaq-euq Miqyaer khoeq ma laer aernaeq nga. Laqbaq nae Yaqkov-anr arlawq. 31-anr, khoerngae Yaqkov Laqbaq-anr aerkhof naeq-eu lafkhoer heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar guv-eu lafkhoer nawr ngaq-anr nae nawq-euq zaqmiq-anr ghaqkhav zmq-awr sheuqkhof-eu ghawqmyaq laer noeq-awr caev-euq ma. Teumirnae, haeq heu mirnae banq-ir mae. Guv-eu mirnae guv nar banq-ir nya aer jeq. Guv nar banq-ir nya. Guv nar laeq-ir nya. Guv nar laeq-ir nya. Teumirnae, haeq guv-eu baqdanae caev-euq mirnae caev-eu khoer-aq, aqyawf guv-eu jeq-anr Yaqkov yamawr-euq mae. Aqjeq mirnae guv-euq nga. Guv-eu khoer-aq, Laqbaq aqyawf-anr saeflar-awr nae, aqyawf miqzaq sheuqkhof, zaqdeuq sheuqkhof jeqzaq taeqkhof jir gar guv-eu mirnae, Laqbaq nuima yawdoer nga laer haeq heugar nae khawf mawrlar nga arlawq. Aerlawq hawrkhawf nuima yawdoer mirnae aqyawf maqtsaq-eu mirnae, nawr khawf maqtsaq-eu jeq maqya ma. Aqcawq maqtsaq-eu mirnae, nawr maqtsaq-eu jeq mr nae tsaqlar nya mae-a? Maqtsaqlar nya. Aqcawq maqtsaq-eu khawf nawr yawtsaq jeq mr nar, tsaqlar nya-eu bawr. Maqtsaqlar nya law hawrkhawf nawr khar ghaenya-eu lof-aer mrtsaq-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-awr nawq-eu nuima khawf nawq-anr yawqhar yawqha iqbax maqtaq, ngar khar ghaenya-eu jeq ngar mr-eu ma laer nuima zifdan ni ghaenya taef arlawq. Aerkhawf Yaqkov haeq heu mae, haeq gar laeq yawlaeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu khawf, aryamq tsaq-eu khawf, mr-eu shar-eu khoer, guv-eu lafkhoer aqyawf caev-euq mirnae de, tsaq-eu jeq taef-aer maqngeur, tsaq-eu aryamq taef-aer maqngeur, tsaq-eu mrjeq mrkawv, tsaq-eu pyawqnaq lafkhoer mr-eu ma laq laer yahaw nga arlawq. Khoerngae tiqjawr, Yaqkov aer-aq, guv-eu mirnae caev-euq ma laer aer nga arlawq. 32-anr, nawr aqgeu ghaq-anr nae nawq-euq miqyaer deuq-anr povmawr-euq nar, khoerghaq-anr taqbi daef. Aqyuif aqyuif-euq nyir-euq maeqshi, ngaq-euq myawq lafkhoer, aqdui-euq aqyuif aqnyir-euq maeqshi, ngaq-euq myawq-euq lafkhoer nawq-euq ma laer tsaqtsov nya nar, nawr yurkhof ghae-awq. Khoerngae, Yaqkov Laqgeqlar nae miqyaer deuq khoeqtaq-euq laer maqsiq nya. Yaqkov-aq nuima shawrjaev ni aer nga, maqkhoeq-a. Aqsurghaq khoeq-eu taq-eu taf nar khoerghaq-anr saef-awq. Nawq-euq myawq kharngeur jeq yurkhof ghae-awq. Aqyawf khar gaq-eu ghaq, Laqgeqlar khaqmae pawqtser caf danqdanq mar khoer caer, awq-a tanqpuq law hawr ngaq. Yapyawq yawmuiq gar nae nuima yawdoer, arlawq, tanqpaq maqmawr kawr khoeqtaq-awr nae, yawr-eu, arlawq, nar aerkhawf Yaqkov siqnya mae-aq? Yaqkov maqsiq nya. Ngar aernaeq nya. Khoerjeq Miqyaer-euq dawq maqngeur nar, yawduq ardzaeq-aer taqkhawf, yawtsaev yawlaev ardzaeq-aer taq, paq laer aer nya. Dur, ngeur paq, ngeur dur, arcuiv, arlawq, aqdirma-aer keuvlar ngae tanqshar nya paq. Aerkhawf Yaqkov-aq, yawtsaev yawlaev saef-awq laer aer nar, povmawr lawnmr aqsurghaq maqya bisaef-eu. Laqgeqlar aqyawf khar gaq-eu ghaq, khoerjeq-awq tanqkhof khoersiq arlawq, yawbi daepav lawq hawr nga, yawjawf hawr nga laer bimawr lar lawq. Nawr lawr nae, ngar aernaeq nya, nawr tiqjeqpaq khoeqpaq le laf. โทรศัพท์ taqzmq laer aernar, khoeq zmq deuq jawr-a, khoer mae, awq-a tanqkhof, arlawq, de, yarkhaq dar-eu jeq keuvle arsaq saqlar ngae, Laqgeqlar ghaq mae, aqcawq maeqhu jashir-euq, aqnyir nyir saq ghaq baw ngae, Beqyaqmiq baw ngae, nar nar-aer, tiqghaq navnav-aer-aq yaqkhaer yaqyaq-aer shir-aq laer, aqyawf-euq yawmuiq dzerdzaq jav mae. Aerkhawf ni-eu, yawmuiq dzerdzaq jav-eu taef-aer maqngeur-eu, yawdoer dzerdzaq jav nga laer mawrlar. Teumirnae, aqdui tiqpyawq-anr taef-aer haw-awr nae muiqjir mae laer taef maqngeur nga arlawq. Teumirnae, Yaqkov laqbaq aernaeq, ngar caev-euq khoer-aq guv mirnae caev-euq ma. Aerkhawf tanqpanq mawrmawr kawr-aq maqkhoeq-a, khar khoeq-eu ghaq povmawr nar saef-awq. Mirnae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, nawr aqjeq-anr gov-awr caev nar, khoerjeq-anr ya tanqkhof mae. ถ้าคุณกลัวและหนีอะไร ก็จะเจอกับสิ่งนั้น arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 aer-eu, Miqyaer aqdui-anr beu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq hawr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Kalizaq guirdeuv deuvkhaeq smrkhaeq jav de, guirdeuv yadeuv smrcawq jav de. Tiq, naef saqdaq. Nyiq, aqcawq. Smr, yawqha. Kalizaq guirdeuv deuv pyawq, guirdeuv deuv khaeq, smr khaeq smr pyawq jav-eu ardanq bae ja laer, naef saqdaq, nyiq, aqcawq, smr, yawqha. Hae, aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq zaqgeuf lar-awr nae Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu ghaq taf nar, Miqyaer-euq saflar, yawshawr saflar aqdui naeq laer jawrle-awr nae, haeq guirdeuv deuv khaeq smr khaeq-anr lof deuv ghaq nyani, guirdeuv deuv pyawq smr pyawq-anr lof deuv ghaq nyani, Miqyaer nuima saflar yawshuif bifnaeq laf ghaq-euq mae. Aqmeq. Baoq bifnaeq laf-eu khoer-aq, naef saqdaq-anr deuv ghaq nyani, gaq-eu jeq bifnaeq laf-eu khoer-aq, aqcawq-anr deuv ghaq nyani, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq bifnaeq laf-eu khoer-aq, yawqha-anr yawqha deuv ghaq nyani. Aqmeq. Hae, teumirnae, naef saqdaq-anr deuv ghaq taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr jir yadeuv ghaq, aqcawq-anr yadeuv, aqjox yadeuv ghaq aernar, Miqyaer-euq zaq gaq-eu jeq nae yagaq ghaq de. Khaq-awr khaq ghaq-eu maqngeur, gaq-awr gaq ghaq aer jeq. Hae, sher, Yaqkov Laqbaq-anr gaq-awr gaq ghaq-eu maqngeur, caev-awr caev byov laer caev-aq. Laqbaq Yaqkov-anr gaq-awr gaq ghaq-eu maqngeur, khaq-awr khaq ghaq ghaq-a lawq. Micaer ganq gaq laf lar-awr nae saef-eu laer baqdaq taq. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaq guv-eu jeq-anr deuv ghaq nya ma. Aqjeq mirnae aernar, baoq gaq-eu jeq hawr-eu yawqha nuima-anr ghaqler-eu jeq, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-euq mae. Arlawq, gardzaq shawq-eu nuima taq-eu de, ngaq jeq ngaq gha jav tiv, ghaqler ni taef-aer tov, arlawq, maqyoeq, arlawq, ngaq-euq nuikhanr ngaq-euq nuinoeq, hae, Laqbaq heulof nga, ghaqler ni, ghaqler ni taef-aer tov. Nyiq gha tiq gha, ghoejir ma laer aer-eu, ardanq bae ngae Yaqkov ghoejir ma laer aer ngaq. Nawq nav jav-awq ghoe-awr, nawq nav jav-awq ghoe, Laqbaq-or laer, Laqbaq laer aernar, yawba laer aermawf-aq. Yawba nar yawpyur yawmuiq laer aer-eu beu arlawq. Ghoe tsawrmyanr myanrmuiq taq-awr nae nuima yawjawf. Aqjeq, awq-a tanqkhof khoer siq-aq, heugar nae siqle-eu ngaq, heugar nae siqle-eu jeq nga arlawq. Laqbaq laer aer-eu aqjeq laer mawf-a laer, yawba, liba laer nga, lawqba laer nga, Laqbaq. Aerkhawf aqyawf ghaqler taef tov nar teumirnae, ghaqler taef tov mirnae, Yaqkov jir maqpar cae ma mar-iq nawq nav jav-awq laer aer nae. Aerkhawf, ghoejir ma laer aer-eu teu yawdui baw-aq, bafpur maeqsiq cu huiq taq-eu lof-aer daef daef lar pov nae cawba lar-eu nae, aqjeq-aq, Yaqkov ghawq tsaev tsaev ma, caev ma laer nae caev nga. Maqghoe coer lar-awr nae lawr, maqghaqler nya nga leu. Ghoe-eu maqghoe jir coer, maqghoe coer ni pyeuflar daef daef lar taq-awr nae, nymr pov-aq, ghawq ma laer caev-eu. Nar kharcuiv maqghae, maqyaef haeq-eu lof janr lawr nmr ghaq, ghanrcae dzoer-eu, ja-awr nae ja tsaq-eu, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awr nae aqjox tsaqler nya nga laer ja tsaq-eu. Kharmuiq dzaeq-eu jeq mar ngar dzaeq, aqjeq laer, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngae, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngae de. Teumirnae ngar aernaeq nya, ardanq bae-eu smr jeq taqgeuf, my way, your way, no way heu taqgeuf. Kharcuiv maqyaef half way, maqngeur nar God's way, arlawq, ganrcae dzoer-awr nae de. Khoerjeq, tsawrhaq nyiq ghaq daef taf jawr taf-eu teu-aq, nuima maqmuiq lar, nuima suf lar-eu khoerjeq jav mae. Narhaq khoerlof-aer ngae, ya ja cawq-a, ya ja tsaq, ja cawq-awr nae ja tsaq-awr nae, lavtsaq-eu maqngeur nar, caev paq-aer lar de. Teumirnae, Yaqkov irkanr caev ghof laer caev gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq laer, nawr aqjeq-anr guv-awr caev nar, khoerjeq-anr ya tanqpuq-eu mae. ถ้าคุณกลัวและหนีอะไรก็จะเจอกับสิ่งนั้น อย่าหนีข้อสอบ เตรียมตัวสอบ แล้วก็สอบอย่างดี De khoerjeq nawr guv-eu jeq aqjeq-anr guv le, aqjeq-anr caev paq-aer taef-aer saqlar la. Nuinanq nuiyu taq-awr yawmuiq paq-aer laeqhmq-awr nae Miqyaer-anr ghoe-awr nae, nawr guv-eu jeq-anr deuv ghaq, daef saqdaq-anr Miqyaer baoq nae deuv ghaq, aqcawq-anr gaq-eu jeq nae deuv ghaq, yawqha yawqha nuima-anr ghaqler jeq nae deuv ghaq. Aqmeq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq ir ma. Yaqkov irkanr caev ghof laer caev gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq jeq nga aernar, nuima nar-eu tsawrhaq aqcawq-euq nuima lavnar-eu mae. คนที่มีแผลใจมักจะทำร้ายใจของคนอื่น Ngar mae-aq, de, nuima nar-eu tsawrhaq aqcawq-euq nuima lavnar. De khoerjeq Covid myawq ler-eu tsawrhaq, aqjeq mirnae yayan-aq, Covid myawq lar nya mirnae, nuima nar-eu teu Covid tiqjeq pyeuf-eu lof dur-aq, ghoflar mya-aq. Nawr nuima nar-eu teu aqcawq-anr myawq-ir nya, aqcawq-anr coeqler, aqcawq-anr jeqler paq-aer teumirnae yayan-a de. Lurkaf deuvma 17 deuvzaq 1 aer-eu, maeqhu paw sanqtif tiflar-eu jeq yamawr taef-a. Aerkhawf, aqcawq-anr sanqtif bitif ni mr-eu ghaq ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. De teumirnae khoerjeq lawr, daef taf jawr taf-eu aqgar jawr khawf ni-eu nuima-anr lavnar naeqlaf-eu, nuima maqsar paq-aer janrnaeq laf-eu, aqdui sanqtif tif paq-aer janrnaeq laf-eu, maqhaw nanr paq-aer maqya ler paq-aer, arlawq nuima maqsar lar paq-aer, nuima paer lar paq-aer, nuima nar lar paq-aer, nuima dav lar paq-aer, jeq-anr yamawr mae. Teumirnae, heu-aq bi guv-ir lar maqngeur, bi laeqhmq taq-eu laer, maqya tsawqguv-ir ni, maqya zanqler ni, aerlaw hawrkhawf ni, aqdui aqcawq sanqtif tif paq-aer, aqcawq-anr coeqler, aqcawq-anr deuqler paq-aer, aqcawq-anr navler paq-aer maqya janr-a. Heulof janr nar, yaerbof lafkhoer aqjeq laer taq laer, ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. วิบากแก่คนที่ทำให้คนอื่นสะดุด De teumirnae, yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle taef-a laer aermawf-aq, teugar arlawq ghawqshaq shaq-aer yaghae saef-a. Gardzaq garkawv dovlar ngae, smr jeq janrnya. Gardzaq garkawv yamawr ngae lawr, nuima maqsar nuima maqmuiq sanqtif tif-eu maqngeur nar, nuima narlar paq-aer janrnaeq laf jeq janr ngae tiv caev-eu. Teumirnae Yaqkov-aq gardzaq garkawv dovlar nya laer caev naeq arlawq. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a, caev-eu, arlawq, caev-eu, maqgeuf nar laer, tsawqpav tsawqshaq shaq lar-eu. Aerkhawf, smq kanr tiq kanr-aq, aqjeq-aq, lavsav-eu gardzaq garkawv jav mae de. Gardzaq garkawv javlar ngae, ngar aernaeq mawfnya, taqcaev, caev-eu taqtaeq, aqjox-aer lavsav muiqpaq nga laer yawmuiq paq-aer ya haw-aq de. Aqjeq mirnae aernar, yawdaef daef-eu lafkhoer aqjeq laer, nuima nar-eu jeq yamawr-a. Nar nawr nuima nar-eu jeq jav nar, nuima lavsav bi lavmuiq. Maqngeur nar nawr aqcawq-anr lavnar ya, aqcawq nuima lavnar ya. Haeq nymr heu siqnya-euq nar tiqjeq heu laer de. Nawq-eu nuima lavnar lar-eu tsawrhaq aqjox ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu tsaq. Nawq-anr nuima lar nar naeqlaf-eu tsawrhaq khoer-aq, nuima nar-eu tsawrhaq nga laer siqnya. Nuima nar-eu tsawrhaq nga laer siqnya ngae tiqjawr aqjeq-aq, nawr aqyawf-anr or naeq nya, aqyawf-anr ghovshaw naeq nya, aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq nya. De teumirnae, nuima, nawr ghaq nuima nar-eu teunav nav-aer taqkawr, nuima paer teunav nav taqkawr. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nuima nar-eu mirnae nawr law hawr nga laer nawr ghovshaw naeq-a arlawq. Lormav deuvma 12 deuvzaq 18 tiq nyiq smr. Nawq-euq navni kharjav-eu jeq khar ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerni naeq-awq. De teumirnae, heu-aq, nuima nar-eu tsawrhaq aqcawq-euq nuima lavnar ir-eu mirnae, tsaqler dzoerler ni aernar nuima lavsar-awq, nuima lavtaq-awq, nuima nar-eu bi taqler-awq laer, dawqdaq 27 ngaq-anr nae khof lafkhoer aertaq-euq, Yacaevni maeqpar naeq-eu-aq, zaftaq-euq gaq-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq mae. Cawq nae lavnar naeqlaf-eu jeq-aq, sarjax pyeuf-awr, muir-eu deuq-euq maeqshaw-aq, ardzaeq dzeur-eu mae. Teumirnae cawqdeuq ngaeqlar ngae coeqlar-eu bawr. Aerlawq hawr khoer-aq, khoer-aq sarjax mae, khoer-aq yawmuiq mae, khoer-aq yawtsaq mae, khoer-anr taq noeqdoer laer aermawf-eu mae arlawq. Heugar nae dzawgeuf, aqgeu gar nae dzawgeuf le laer, ardanqbae sanqbof deuvma 31 deuvzaq 33 nae gui ghae ma. Khoernar, Laqbaq Yaqkov-euq saeqghawv, Laqbaq-euq, Leraq-euq saeqghawv hawr-eu, aqbur zaqkhav nyiq ghaq-euq saeqghawv-euq lafkhoer povler-euq mae. Aerkhawf, maqpov mawrnya-aer, Leraq-euq saeqghawv-anr nae dovle-awr, Laqgeqlar-euq saeqghawv-anr urler-euq mae. Laqgeqlar-aq, panqma aqma mawrkawr yur-awr, lawtaw-euq khavdaq-anr zaf-awr nuirtaeq taq-euq mae. Laqbaq saeqghawv ghawvlanr-aer povdoe sawvdoe jir-euq khawf, maqpov mawrnya-aq. Khoerngae, Laqgeqlar aqyawf-euq aqda-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq sanqpaq-or, ngaq-anr nuima taqpaer naeqlaf. Nymq-mr ngaq-anr aqbur-euq aryamq tsaqlar-euq mirnae, nawq-euq maeqshi maqyawf lar nya nya. Khoermirnae, Laqbaq tanqpanq aqma mawrkawr-anr pov-euq khawf maqpov mawrnya. Arlawq teumirnae Laqbaq aqyawf-euq Miqyaer aqyawf-euq tanqpanq aqma mawrkawr pov nga tiqghaq-eu saeqghanr nae tiqghaq pov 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 nar, Laqgeqlar-euq saeqghanr oe-anr ngae-aq, Laqgeqlar aqyawf aqda-anr aqda-or laer kur bae-aq, Sanqpaq-or, dawqmuiq par ngaeqnaeq nya siq arlawq. Dawqmuiq ngaeqnaeq nga lar nuima lafkhoer-aq jeq-a, jeq ngar laer arlawq nuima paer jeq nar jaqmyawf par myawf naeq ma. Aqzaqmiq aqbur aryamq nar nar aqjeq aermawf-a. Jaqmyawf mirnae laer nar laer yawqpov pov nae maqpov mawrnya. Khoerngae, Yaqkov nuima paer duidui lar-awr, Laqbaq-anr daeqnaeq-euq mae. Arlawq yawbae-aq, Laqbaq Yaqkov-anr nuima paer-awr daeqnaeq-awr nae uvler maeqshuq shuq jeq bya. Arlawq mirnae, Laqbaq nuima nar law hawr ngaq, aqsur ghaq nae lavnar naeq ngaq, Yaqkov nae hawr-eu aqyawf-euq zaqmiq deuq nae smr peuq peuq-eu baqdanae Miqyaer khof mirnae nuima nar ler ngaq lawq. Mirnae aqyawf nuima nar mirnae Laqbaq nuima nar lafkhoer Yaqkov ngaeqnaeq mirnae, nymrpov-aq Yaqkov jir nuima nar lawr laer, nymrpov-aq Yaqkov nae nuima nar lafkhoer Laqbaq-anr nar ler paq-aer dawq ngaeq mae. Aqjeq laer ngaeqnaeq-a laer, Yaqkov Laqbaq-anr heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Nawr teunav nav-aer laejae laejae-aer ngaq-anr khaeqle paq-aer, ngar naeqtaq-euq aqjeq jav-awr iqbax aqjeq anr-eu la? Nawr ngaq-euq myawq dawqtawvluf-anr povdoe sawvdoe jir-euq mae. Aqlaeq, myawq heudeuq-euq lafkhoer nae nawq-euq nymr-euq mrmyawq aqjeq povmawr-euq le. Nawr hawr-eu ngaq-euq aqyuif aqnyir-euq maeqshi yurdov laf-awr, aqyawfmaf nae arnyaf-euq yawkaq aqgeu ghaq laeq-eu nga laer bidar lawq. Ngar nawq naeq-aer jawr-euq heu 20 khof-eu lafkhoer, nawq-euq yawr aqma khawf, tiqyaef tiqma khawf zaq maqdzae haw-aq. Nawq-euq yawr hawr-eu ciqnyaef-eu baqmaf-anr nae ngar yawr aqbuq tiq mawr-iq maqsaef dzaq haw-aq. Arlawq nymrpov bafdov lef mir-a. Aqjeq povmawr lef nawr laer yurdov lef-aer nae bidar-awq laer, ngar nawq nae jawr ngae shaqshaq zanqzanq-aer yawmuiq paq-aer mrnaeq-eu maqngeur laq. Ngar nawq-euq yawr tiq mawr-iq maqsaef dzaq haw-aq laer. Maeqhu paw maqsar lar ngaq siq arlawq. Nuima nar-eu lafkhoer, Laqbaq nuima jir bi nar ler lawr laer par-aer-eu arlawq 30 khoer, bawrtsanq jeqzaq nae kawfsaef-eu deuq-anr ngar nawq-anr maqpaf mawrnaeq ni, ngaq-euq nae tsoeqdan-euq ma. Nanr paw khoeq-eu khawf, uqcif paw khoeq-eu khawf, nawr ngaq-anr bi tsoeq khofnaeq laf-euq mae. Ngar de, nanrghanr paw nanrtsar yalawf saefle-awr, uqcif paw yawgav gav saef lef-eu uqtaf, ngar maqyuf khavni shaqbya-euq ma. Arlawq arnavni shaq-eu nya arlawq. Yaqkov arlawq khoerjeq aqyawfmaf zanrtaq khoftaq jav. Aqyawf yawr bo nar lawr, ciqnyaef bo nar, nanrghanr paw byov-ir lawnmr-aq bo-eu ghaq ya tsoeq-a. Aerkhawf uqcif paw byov-ir nar, jeqzaq-eu yawsanr ghaq ya ha geuf coer-a, bo ghaq maqya tsoeq-a. Aerkhawf Yaqkov aqjeq nga, nanqghanr paw byov-ir taef-aer maqngeur, uqcif paw byov-ir khawf aqyawf tsoeqnaeq ma jeq. Nanqghanr paw-aq nanrsanr lawqlawq-aer shaq, uqcif paw-aq yagaq gaq gaq-aer loflof-aer shaq le laer, arlawq nuima lavtaq-awr nuima navler taq-awr nae aer-eu arlawq oeq tser. Heu 20 khof-eu lafkhoer ngar nawq-euq shaq, nawq-euq nymr-anr jawr ngae, nawq-euq zaqmiq nyiq ghaq-euq gharduq nawq-anr 14 khof mrnaeq-awr, nawq-euq yawr hawr-eu cifnyaef baqmaf-anr khof khof bonaeq-eu ma. Nawr ngaq-euq ghaqkar arpoeq 10 pov byanni lavpov naeqlaf-euq mae. Arlawq teumirnae Yaqkov miqzaq nyiq ghaq sheuqni 14 khof jawr-awr, aqyawf mrnaeq-eu kof khof dawqtawvluf 20 khof mrnaeq-awr nae, nar Yaqkov nae aqyawf-anr maershuir-awr myavpov shuir naeq-aq jeq, 10 pov shuir naeq haeqkhanr ngeur yurpov-aq, haeq heu irkanr jawr ngae maqja ni arlawq, Yaqkov ngaeqlar nya nar, laqbaq caer caer ba ir-eu dur arlawq, teunav nav anr law hawr ngaq maqpur maeqsiq tsawqpav lar-eu lof-aer aer ma, dawq teudeuq yoerdov lef-eu mirnae lawr, oeq tser nyiq-anr Ngaq Da-euq Miqyaer pyeuf-eu Aqbyaqhaq-euq Miqyaer hawr-eu Irsaq guv-eu ghaq ngaq naeq-aer maqjawr lawnmr-aq, iqnan nawr ngaq-anr aqlaf yawqngaef-aer bi ghof-ir naeqlaf-eu yawduq bawdaef-a. Ngaq-euq shaqzanq hawr-eu ngaq-euq aqlaf nae mr-eu jeq Miqyaer mawr nae mircif nawq-anr daeqnaeq-eu nga. Hae, Miqyaer ngaq nae jawr ngaq-anr bosav naeqlaf hawpir naeqlaf-eu maqngeur lawnmr-aq, nawr taef lawnmr-aq, ngaq-anr ganq nae joeq-awr micaer nae deuv-awr kav nae beusaef naeqlaf law hawr nga. Maqngeur nar bi daef-ir law hawr khawf tiqjeq-iq maqbi yurni yawqha mawrdo taef-aer ya of-ir law hawr nga. Aerkhawf, ngaq Da-euq Miqyaer ngaq-anr bosav naeqlaf-eu mirnae nawq-anr daeqnaeq nga, nawq-anr khmqnaeq-eu nga, nawq-anr aernaeq-eu nga laer. Teumirnae dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq-a laer, nuima nar-eu tsawrhaq aqcawq-euq nuima nar-eu mae. คนที่มีแผลใจมักจะทำร้ายใจของคนอื่น Teumirnae, hae, Yaqkov caev-euq mirnae, Laqbaq-euq nuima-anr narler nga. Laqbaq nuima-anr narler-euq mirnae, Yaqkov nuima narler ni daeqnaeq-eu mae. Yaqkov nuima narler-euq mirnae, Laqbaq-euq nuima par narler ni par daeqnaeq mae laer le taf gar mawrlar nga. Teumirnae, haeq heu mae, nawr nuima nar-eu jeq javle laf, nuima maqmuiq-eu jeq javle laf, nawr aqcawq nuima-anr lavnar-ir ya de. Nar aerkhawf nawq-anr nuima lavnar lar-eu tsawrhaq-aq, ghawqshaq yagaq naeq-a, ya hawdzeur naeq nya, ya ghovshaw naeq nya, aqyawf nuima narluf nga, ya ghovshaw naeq nga, yagaq naeq nga, ya cawba naeq nga laer. Mirnae, gardzaq garkawv dovlar ngae, janr-eu smr jeq jeq-a laer, tiq jeq-a, caev-eu, nyiq, caev-eu, smr, lavsav-eu, aqgeu hmq huiqdzaeq-a, lavsav, lavsav, nawq-eu nuima nar ngae, nawq-eu nuima bi lavnar ngae lavsav-awq. Maq lavnar-ir nar, arlawq, nawr nuima bi lavnar-euq khoer maq lavsav nar, aqcawq nuima lavnar-ir-a. Lurkaf deuvma 17 deuvzaq 3 aer-eu, nawmaf yawqhar yawqha yawmuiq-aer hawpir-awq. Daef khoerjeq kawveq teu, maeqtsanq tsanq-eu teu khawfni-eu yawqhar yawqha hawpir-eu jeq pyeuf nga lawr. Teumirnae nuima lavnar lar-eu gar khawfni yawqhar yawqha ya hawpir nya de. Maeq-eu hawpar gui-aer ma. Nawq-euq maernmr nawq-anr mrlaeq-eu nar, aqyawf-anr toeqmaeq naeq-awq. Aqyawf noeqpov noeqpar nar, aqyawf-euq iqbax toeqmaeq-awq. Daef khoerjeq ghofler nya lawnmr-aq, Yaqkov maqcaev ni lawr. Ardanq bae ngae nae, arlawq, ghoe jir ma, nawq navjav-awq taq jir ma laer maqaer ni, ghanrcae dzoerni laf maqngeur nar, gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeq-eu lawnmr-aq, caev caev-aer maqya shaq ni yawmuiq paq-aer, arlawq, ghawq lawnmr-aq ghaq dzaeq-eu mae, arlawq. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 12 aer-eu, aqcawq nae nawmaf-anr kharbi janrnaeq mawf-eu lof-aer, nawmaf aqcawq-anr khoerlof-aer janrnaeq-awq. Khoerjeq, aqcawq nae nawmaf-anr kharbi janrnaeq mawf-eu lof-aer, nawmaf aqcawq-anr khoerlof-aer janrnaeq-awq. Nawr nuima bi lar nar mawf nar-euq, nuima lavnar luf nga. Nar tiqdzer dzaq ya aer ngae, nawr aqcawq-anr nuima lavnar luf-eu teu-aq aqjeq nga laer aermawf nga. Nawr aqcawq nae nuima bi lavnar mawf-eu nga. Aqcawq nuima nar gar hawmawr ngae, aqcawq nuima lavtaq nya. Nawr nuima nar gar, nawq nuima khawf taqler nyani, bi lavtaq nyani. Teumirnae, haeq heu dzawgeuf-awq. Nawr nuima nar nar, aqcawq nuima lavnar nya. Aqcawq nuima maqya lav narni nawq nuima lav. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ir ma. Yaqkov irkanr caev ghof laer caev gar nae dzawgeuf arsaq saq-eu jeq jeq nga aernar, ardanq aqjox-aer bae-awr ghanrcae aqjox-aer pyeuf-eu khawf, arsaq yawmuiq-aer saqmuiq-awq. ตอนเริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จงพยายามจบดี Arlawq, Lormav deuvma 12 deuvzaq 18 aer-eu, nawq-euq navni kharjav-eu jeq khar ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler dzoerler ni daef-awq. 2 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 7 ghaqkhaer Pawrluv aqyawf mawrdo jeq arsaq yawmuiq paq-aer saq-eu garkawv haeq laer aer-a. Ngar guirdeuv yawmuiq-aer deuv-awr, ngar caev paq-aer ghae-eu garma caevle-euq ma. Ngar jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq laf-euq ma. Teumirnae, teu nawq-euq dawq khawf bipyeuf lawq. Nawq-euq daefzir arsaq saqler ngae, iqnan arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-awq. Heujawr arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-awq. Heukhof arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-awq. Heutiv arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-awq. Arlawq de, aqjeq mirnae aernar, ardanq bae ngae maqmuiq-eu jeq jav-eu bawrmr, ghanrcae tsawqtoeq tsawqdav jav-eu bawrmr. Arlawq, aqjox bae khawf arngir, ghanrcae aqjox aqjeq pyeuflar lawr hawr khawf arngir, aerkhawf arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-awq. Daef teugar teumirnae, Yaqkov hawr-eu Laqbaq-anr heu dzawgeuf ma. Arlawq, aqyawf bi duidui-eu mirnae, gui ghae ma de. Ardanq bae deuvma 31 deuvzaq 43-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, Laqbaq Yaqkov-anr heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Zaqmiq aqbur heudeuq-aq, ngaq-euq zaqmiq ma. Zaq heudeuq khawf, ngaq-euq zaq ma. Yawr hawr-eu cifmyaef baqmaf heudeuq khawf, ngaq-euq yawr hawr-eu cifmyaef baqmaf ma. Nawq-euq maeqshi kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf khawf, ngaq-euq daef ma. Aerkhawf, iqnan ngar ngaq-euq zaqmiq-anr hawr-eu aqyawfnyaf nae baw-euq zaqdeuq-anr aqjeq janrnya-eu la? Khoermirnae, haeq nymq-mr lar-awq. Nawr hawr-eu ngar arnyaf-euq yawkaq dawqma sarjax dzaq-awr sarkir bijav kar-eu. Khoerngae, Yaqkov khaqlo tiqsiq baf-awr hawzeur lof-aer katur-euq mae. Arlawq, khoerjeq Laqbaq nae Yaqkov-anr daeqnaeq mae arlawq. Nar, povler maeq lawr. Nar, Yaqkov nae Laqbaq-anr par daeq khofnaeq mae lawr. Nar, narhaq, Laqbaq Yaqkov-anr par daeqnaeq nar par ghaenya siq arlawq. Nawr kharjav nawq-eu zaq heu dawq jeq zaq heu ngaq-eu daef ma laer lar. Aerkhawf, paerlar laer tawq paerlar lar gar, paerlar laer gar, aqdaeq le ganr nar maqgeuf nya jeq nar, nuima, khoerjeq, tsawqpav-ir jeq nya laer nae gaqkaq le, jeq maqngar tiqjeq maqngar maqngar tsaqler sarkir kaq-awr nae aqkar nar maqcae ni jawr kar-eu lawr lawr zaq. Baflar nae khaqlo maqbymr nae sarkir kaq-eu laer, yawdoer davler laer khoer-eu muiqle-eu laer ghae mirnae maqgav arlawq. 46-anr Khoernar, Yaqkov aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq-anr khaqlo ghov uiqlaf-awq laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, aqyawfmaf khaqlo ghov-awr siqbymr ghov bymr-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf ghov bymr-euq dawqpae dzaqdaq dawrdaq-euq mae. Khaqlo ghov bymr khoerbymr-anr Laqbaq Yeqgar Saqhaqdurtav laer kur-awr, Yaqkov-aq Gaqliv laer kur-euq mae. Tsawrhaq nae kur-eu awqdzaeq nya-eu, Yaqkov nae kur-eu awqdzaeq nya-a lawq. Teumirnae, khoerjeq Laqbaq laer ngaeq ngaeq-aer le gar, Yaqkov jir caer-eu laer caer-eu khof-eu laer laeqhmq taq ngeur dur-a lawq. Aerkhawf Laqbaq gar awle nya laer aqyawf jir gar awle-awr nae, sarkir kamq nae heu janr taef-a laf nar, janr taef-a ma janr taef-a laer nae, arlawq, arsaq saq muiq-eu laer ardanq baelar-euq. 47-anr, khoerngae Laqbaq aer-eu, Iqnan khaqlo bymr heu bymr-aq, nawr hawr-eu ngaq-euq yawkaq sarkir pyeuf-eu mae. Khoermirnae, khaqlo ghov bymr-euq tsawrmyanr-aq Gaqliv laer kur-euq mae. Mirzaqpaq laer khawf kur-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aer-eu, Aqdui tiqghaq tirghaq ghawq-ir-awr janr ngae, Yaqve Miqyaer nawr hawr-eu ngaq-euq yawkaq hawnaeq luf-ur. Nawr ngaq-euq zaqmiq-anr khaeqnaeq-eu maqaer, ngaq-euq zaqmiq taf-aer miqzaq par sheuq-eu maqkaq, tsawrhaq tiqghaq-iq aqnyaf naeq-aer maqjawr-eu khawf, haeq Miqyaer nawr hawr-eu ngaq-euq gharduq tsawrkaq pyeuf taef-a. Khoernar, Laqbaq Yaqkov-anr heulof-aer aer-eu mae. Ghov bymr-euq khaqlo heu bymr-anr hawsher. Nawr hawr-eu ngaq-euq Hawqjov, hawqzeur, hawqsher. Ghovbymr-euq khaqlo heubymr-anr sarkir pyeuf-awr, khaqlo hawqzeur heukhawf sarkir pyeuf-eu mae. Khoermirnae, ngar ghovbymr-euq khaqlo heubymr oedzeur-awr, nawq-anr coeqlar deuqlar-eu jeq maqjanr le. Nawr khawf, ghovbymr-euq khaqlo heubymr hawr-eu khaqlo hawqzeur heuzeur-anr ngaq-anr coeqlar deuqlar-eu jeq taqjanr lar. Aqbyaqhaq-euq Miqyaer hawr-eu Naqhor-euq Miqyaer, aqyawf ha-euq aqda-euq Miqyaer, arnyaf-euq yawkaq-anr yarkhaq darluf-ur. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-euq aqda Irtsav guv-eu ghaq-anr ghoe-awr kamq-euq mae. Khoernar, Yaqkov gawqjawq-euq khoertav jeqzaq lawr-awr, dzaqtaf dawrtaf-eu gharduq, aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq kur-euq mae. Aqyawfmaf dzaqtaf dawrtaf laf-euq nar, gawqjawq-euq khoertav yaf-euq mae. Khoernar, Laqbaq uqshawq yawnaf-aer jur-awr, aqyawf-euq oeqtaq oeqma hawr-eu aqyawf-euq zaqmiq-anr maeqshaw shaw-awr, aqyawfmaf-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Khoernar, Laqbaq garma dov-ir-awr, aqyawf-euq jawrkhanq-anr ghofle-euq mae. Aqlawq teumirnae tiqdzer dzaq-anr ya aer nar, ardanq bae ngae aqjox ghae ghanrcae aqjox pyeuf yaf law hawr khawf aqjeq laer, ardanq aqjox-aer bae-awr, ghanrcae aqjox-aer pyeuf-eu khawf, arsaq yawmuiq-aer saqmuiq-awq. ตอนเริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จงพยายามจบดี Arlawq, dawqdaq deuvma 15 deuvzaq 1 aer-eu, dawq yawnanq nanq-aer ngaeqkhof-eu-aq, nuima khav-eu bijov ir-eu mae. Aerkhawf, dawqkhav ngaeq-eu-aq, nuima paer-eu jeq lavnyaev-eu mae. Teumirnae, nuima paerlar nar dawqkhav ngaeqlar, paerlar paq-aer ngaeq paq-aer ghae mae nawq. Aerlaw hawrkhawf ngaeq-aer ngaeqpaer nar ngaeq-aer ngaeq-aer laer davler-awr nae, gaqkale ngae zawr narlar zawr coeqlar, lafov awr, lafov awr nae gar awr dawqnanq ngaeq-awr nae tsaqler paq-aer, ghaqler paq-aer maqngeur tsaqler paq-aer laer siq. Ghoer mr-eu dawq yangaeq-eu mae. Arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-awq. Teumirnae, Laqbaq hawr-eu Yaqkov khar ghaenya-eu lof-aer, aqyawf khar ghaenya, khar ghaenya-eu lof-aer saqmuiq-eu mae. Arlawq, Heqbyaer deuvma 5 deuvzaq 5-anr nae 6 lafkhoer aer-eu, nawmaf zaqguq deuq aqyuif aqtsu deuq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Nawmaf yawqghaq navluf paerkhanq dm-eu lof-aer, nuinanq nuiyu duidav-awr, tiq ghaq tirghaq-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavcoeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu mae. Khoermirnae, nawmaf Miqyaer-euq baoq puq-eu aqlaf-euq uqmov nuinanq nuiyu anr-awq. Aryamq saqlar ngae, aqyawf nawmaf-anr ciqgor naeqlaf taef-a. Teumirnae, heu mae, aqdui nuinanq nuiyu taq nar, Miqyaer guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-awr aqdui-anr ciqgor naeqlaf ma laer de. Aerkhawf nuima huiq nar Miqyaer lavtsoeq le aer-aq, nawr nuima huiq nar Miqyaer mqjeq jaqlaer jawqlawr jawrlawr nawq-anr bideuv larni nawq-anr lavtsoeq-a. Aerkhawf nawr nuinanq nuiyu taq nar, mqjeq jaqlaer jawqlawr jawrlawr nawq dawqpae jawr-eu tsawrhaq khawf nawq-anr cawba ni Miqyaer laeqhmq ya mae. Teumirnae arsaq yawmuiq paq-aer saqmiq yawdaef daef-a. Mirnae haeqgar Yaqkov irkanr caevkhof-eu laer caev-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq arlawq. Yaqkawr miq กลับบ้าน yawkawr par tiqpov par aer ma. Dzawgeuf-eu ngaq jeq de. Ardanqbae jeq de. Jawrduq yawshuif baqdanae nae, nuima yawshuif nar, jawrtaf-eu shaqdzaeq-eu mae. คับที่อยู่ได้แต่คับใจอยู่ยาก Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq aryamq-anr byanlar-eu mae. น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในเวลาของพระองค์เสมอ Smr jeq tiqjeq, nawr aqjeq-anr gov-awr caev nar, khoerjeq-anr yatanq pov mae. ถ้าคุณกลัวและมีอะไร ก็จะเจอกับสิ่งนั้น Oeq jeq tiqjeq, nuima nar-eu tsawrhaq aqcawq-euq nuima lar nar-eu mae. คนที่มีแผลใจมักจะทำร้ายใจของคนอื่น Dzawgeuf nga jeq tiqjeq, ardanq aqjox-aer daef-awr mrcae aqjox-aer daef-eu khawf, arsaq yawmuiq-aer shaqmuiq-awq. เริ่มต้นและกลางทางเป็นอย่างไรก็ตาม จงพยายามจบดี Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, ngaq ha iqnan nawq-eu dawq yagaq-awr nae, Yaqkov irkanr caev ghof-eu laer caev-euq garkawv-anr nae, heumyav jeq ya dzawgeuf-eu ma. Teumirnae Aqda-or, ngaq ha nawq-eu nuima tsaq-eu jeq nawq-eu aryamq-anr dawq-anr nae, mrpaq sharpaq-aer ghae-eu guv-eu jeq nae maqbi ghaqlarni nuinanq nuiyu taq-awr nae, lavtsaq-awr nae-euq shaqmuiq nyani, nawr cawba naeqlaf. Ngaq ha tiqghaq paq-aer nae maqcaev dov, tiqghaq paq bi caev dov paq-aer maqjanr ni, daef taf jawr taf guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq pyeuf nyani, nawr cawba naeqlaf. Ngaq ha laqbaq hawr-eu Yaqkov-euq daefzir aqyawf nya daefzir nae bi jawr dzawgeuf nya naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.